Digital TV na Smart TV. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao. Igo iko yenyore. Nigo turini su. Vuo mugusi. Ndizi TV. Ndizi TV, uwenso wumugusi, nigo bono ya nikirundekrene, nego kurentera, chibiche chinkia, na boigo chinkeno nuku kigima, na bogo tonyora, asoro gonkor bogusi, neji kaunti chito etanaine, una, kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, nechisemo chinde chinyinge, nigo kotonyora, asite kode ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TV, Scania TV yao, na boigo onchore ilio yao, igo iko yenyore. Ndizi TV, nigo Rinene Ria ekio korentera, emerubuli emerunge, chinka kichonsi. Ndizi TV, uwensu, vuo mugusi. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta, kaingucha kainkoronga. Raya Chingigikero cyumugusi nomurobyo bwegekoro cyumugusi umanya chimbwe cyumugusi chingencho chinsoni amunoboroso bwomwenyagetinge yo bakomanye nagiango era abana no mumina nero karansa nabanda ari nyumba manyasa ba karansite nyara ko bamya bayiseke abaganga abari kunyara barase meino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri nabamanyi bekigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru yichinyiga kirecho chingekero cyumugusi agano tokurigera mange tokwana mange kera togukwanira igoro yechingekero cyumugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri chabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke kumna isano chia mugaso omwaka bwe Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Oyongo babanero mugambi ayo mugambi muyabo amagenderero ayo mugambi muyabo amagenderero ayo Oyongo muyaga kitigambe Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Ndizi TV ubwansu bw'umugusi nigo bono ya nikirundekrene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nuku kigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji kaunti chito etanaine una kaunti ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TV, Scania TV yao, na boigo onchore ilio yao, igo iko yenyore. Ndizi TV, nigo Rinene Ria ekio korentera, emerubuli emerunge, chinka kichonsi. Ndizi TV, uwensu, vuo mugusi. Ndizi TV, uwensu, vuo mugusi. Ndizi TV, uwensu. Tenena. Tenena mansango nchwa. Nchwa. Ayo tamtam nchwa. Tamtam nchwa. Bon binga yale. Bon pi. Kuja hapa. Nchwa.
abana batari bakira bakira kwa mananje tubate entertainment gayengia nanda banje te governor banje to Oyongo kurenkoro yes tomira no paringe system usembari ngobe bakora ko bakire gaga gonko basaba bakwane lieta liabo nandi tuchake koyo moyo matogotera tolenga kibabwate usona eon chakera bon bio Oyongo anye kwanchito Oyongo kwana muno monto kwanyoro ngoli Oyongo Governor 2022 ngoro kwa King Ndizi ama Bon Big Gospel Artist twachiro support mu governor ito kunango no kuna freestyle jua mti wenye matunda uko sikurushwa mawe tigera igo mwakere tinkobi yes tam abantu bamintombi amore onya kore bya koreiga yes ere tankoro kutamtam classic obobisi bwanenga gache nyumba iya mabati ngora moniga igo mwakere tinkobi yes ya kurukunga mani sango kaiwa bangina bagoteba Oyongo no mugambi mwakwana boyo kaiwa bagaka bagoteba Oyongo no mugambi oyakoro kuna mansango omuisiri ikindi osoria terate queenin omuyuti kunia omuisha tiganywe queenini baba tiganywe queenini umenipa kidonda moyoni mwakere tinkobi yes number 2 yes yango teruli bune konini tigambolie iswali asogotera ningoyogerire nyumba yatyo kabuya ningoyogerire nyumba yatyo kabuya iye nyumba yatyo kabuya igobono mama digotero goro igobono Oyongo gerire nyumba yatyo kabuya Oyongo gerire nyumba yatyo kabuya Uncle Styles tigera abwa batabiye Eritrea na Uncle Styles mbona sana mwakere tinkobi mogwancha bon binayo guchaka ena ne sani yao gali abane kare kara ena nali sai kaisa to igatoko batalibo isa to go sei ibere nande ngo request kwamba ekeromoge nyagocha yes abantu abatokora entertainment we take less than 10 minutes etuko kubata amangana amaya 2 minutes only ekero tukule atwere swikirenga tuacha abanda bagaka bandi mwira ne tinyumba nabangina muchi gosenya ntu nabagaka baino nangi mwacha ko ngimwari atakurusi mwarenge gusenaki we take less than 1 hour tukura mangana gusenaki mombi yes tata umwende kero ligeretiga Oligeretiga yes abana abantu banje to Oyongo ogukwa nokoba abantu supporters bo Oyongo bali benkoro yes yani to kubarusa no Oyongo umento Oyongo tabati bukunyuma umento ndago tebi okongerest gamba tayo sina karaga nisha chakomogano asina aringe sina manyere to Oyongo tangwa no bagano ena igwetere dike gutangaza omukutano gitu asakuruku nyakolere igora ari school nyakolere ngaruno bukano Nyamira all the way from Nyamira baka nyakolere omuchango gitu linge school we kana akinga tero Oyongo akamboi gaki baka gaswe ngoro tabwa tenda mwamu tabwa tinda akamboi ngamumanyera igo ngaza konde Nairobi nainde ngonyoro munginoya namanyite gusenera nantari munginoya tari kuimukirira igoro mono urabwe ngano muntu getuko bwate madoido ngano usipa no buli mona kwana abunari boigo na bari igo nimumanyite igo ariga ngotako kai oyo mokomo mwesmibwa kamuburi nga fast ready ngorirango chibando chibunibere ngochikunya kuri nyomba kurunyo akaka chibando chibunibere isana gorete tebeke chibunibere nyasa ngete tali sana ebe seise ni chibando chibunibere nani kana ngachiko chibunibere kana kulinde kunya kubuli kunyomba naki kiboroga bonda na kwanenga ne kura bon Oyongo tabwati buke nyumba Oyongo nande abwati buke nyumba kangombo kutano ngayo tabibogirango ira Nyamirambo gose Nyamarambe gose kona gose ta gose moga tunya mondo
lakini sita watu boke nyumba onyore ntabunchari talibo abanchari mora abagirango mora amachoge mora nyali bali more gaiga abasirende amachoge bonse Oyongo no mora yokero muntu Oyongo talibo chugoba guonde bwense igabwate kebunguo geko igorera kerege ntamagenderero. Okay, igalere bloga te chinde KCF 658J. Ai bakonye kurwali. Igobona Oyongo, you are in safe hands. Account yanko igorale bintu bisoke. Njagitali abe kamaliogo. Chipara chibe chindonge. Abanye bachibasali na ande ghost workers be account bakale keke. Barusu woro abasayabu na ndoso bata masakara. Bakaleki. Banyole gas. Erebyago sere bubi. Erebyago sere bubi. Oyongo Oyongo Gavana twale koliga. Gavana twale koliga. Oyongo twale koliga. Amwatiundi kago chaiga ko kavega talingo kwanande. Boni binchora kunyango. Teyo minoti songe mbele. Ngabana ngara nyogote toske motugusi. Ngati nkobiga ngara nyogote toske. Sawa sawa. Mbele. Ngati nkobiga nyogote toyongaske motu. Tushikane. Tusonge mbele. Tusiwachane. Tusonge mbele. Aha. Ngabona iga. Gotetete chichura chikandara SK. Sitengane. Kunda kwa mwingine, bona tusipendane. Mmoja kwa mwingine, tulinde uchumi wetu. Tujenge taifa letu. Ukulima uendelee, viwanda vyetu viendelee, watoto wetu wasome. Lazima tujitume. Lazima tujitume. Ingati kobiga. Wakenya tujitume. Ingati kobiga Wakenya ngati kobi. Wakere tikobi. Okay. 1 2 chawa na ua don tu kusikose na dua changa na gua pamoja kwa tua shida tatua hata kwa tua tatua hatua kwa nyakua tegua sote tusonge mbele sema mbele sote tusonge mbele sote tusonge mbele eti sote tusonge mbele alafu akizi tushikane tusonge mbele tusiwachane tuendelee ati aha tusiwachane ati sikia hii ni fani ukiwa peke yako kwa na mwaga tuko kwa mamboko ewe mwana dada na kaka yangu tushikamane tusitunganisha ni upendo tusonge mbele that's the greatest command kwamba tupendane ewe Bwana tusaidie ingati ngolena wetuna sata konya ngangora sokeria kobia gonkorega banakora wana kobia goyongo ati igwa and that's the greatest command kwamba tupendane ewe Bwana tusaidie kwamba tupendane tusitenge ati aha aliniweka juu akanipenda from grass to grace aliniweka juu akanipenda aliziosha dhambi zangu zote pale Kalvari sasa thank you super DJ asante sana Oyongo
Oyongo zote nikisema zote tusonge mbele, whatever mbele, sawa, zote tusonge mbele, Oyongo tusonge mbele. Thank you very much, God bless you. Motate kuni ni ongwa ya Oyongo. Motate kuni ni Oyongo. Aye. Oyongo Awangina Oyongo. Awaka Oyongo Oyongo Omoisa tiganyu kwinini. Kwinini. Baba tiganyu kwinini. Umenipa kidonda moyoni. Kwinini. Omoisa tiganyu kwinini. Kwinini. Baba tiganyu kwinini. It's so cute, baby. Amaro sigara na bongo tiga kona temiro wajani wangire wasira wangeire turesi asengo taro ko bango cheso baindo uno mupi oisa tiganye kwinini kwinini baba tiganye kwinini umenipa kidonda moyoni kwinini kwinini oisa tiganye kwinini kwinini baba tiganye kwinini Kere bami tone yangu konini ndagete bami te kwinini karore suranga wacha mono ticheti wacheke no jene tabi abuse no ngatara mono kumijoki wa makoye ngule osi koinoranga chaka ukatira bamusabe namba kangete yani uiro ya bwate bisirani madara wa semi samahani kako gosera keiga bwatereni mwakere simi mwebere ni manyete tariche weka bwate SMS ya mande mini jabwate isiposa bwata wonjoi kore nasi muchengo tongebe samuto mere kirengeri tochate kingo tomonte vya good night kingo mwakere simi ya mutaya sasi ginde tora monata tayana kombe kapisi kawata kicha yande status takomeka ekyagera baite tora bange chiburuti kikingote yani bawatemba kakosti kingo volio tebio yukaseni okone tauni chibesa ni status yakoni kangore tauni chisi miawa geruche tauni igairo chobe twani oisa tiganye kwinini kwinini baba tiganye kwinini umenipa kidonda moyoni kwinini kwinini oisa tiganye kwinini kwinini baba tiganye kwinini wachokeire mami tone yangu kwinini ndagete mami te kwinini ogerire jembo mwivi esigate wetanje mbugo ni mwanje te baitu tingo mutega abasani abairi bakomotoge tiba maitenjera goncho ya ikira gonte ingoyogerire enyomba yati Oyogerire nyumba ya Tiokabuya Oyogerire nyumba ya Tiokabuya nyumba ya Tiokabuya Oyogerire nyumba ya Tiokabuya Oyogerire nyumba ya Tiokabuya nyumba ya Tiokabuya nyumba ya Tiokabuya Rituko Rinene Ore nanguru motome Likaria tonge Kuzebirenge no motwentige nyameye Kaingu chumo murogo tenga Kaingu chenyaroke watenga Kaingu chumo murogo tenga Kaingu chenyaroke watenga Mande watengia magoro Mande watengia mareko Mande watengia magoro Mande watengia mareko Ndizi TV ubwansu
bw'omuguzi. Ndizi TV obwenso bw'omuguzi nigo bono yakionikira ndekerene nagokurengera chibiche chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gutonyora asoro gonko bw'omuguzi. Enyumba yatyo kabuya enyumba yatyo kabuya mogenyo yerire enyumba yatyo kabuya mogenyo yerire enyumba yatyo kabuya enyumba yatyo kabuya enyumba yatyo kabuya emwezi mukagote totengera ibina momente na masasi eredio telima emwezi mukagote totengera ibina momente na masasi eredio telima ero narengo mwana obe nkani wawa nkani wawa chimasa koyama ero narengo mwana obe nkani wawa nkani wawa chimasa koyama koyamara obe nitamuwe baba koyamara obe nitamuwe koyamara obe nitamuwe baba koyamara nango chale nkwanejira getakole no chakaraki mechende yakora talibo oyonga akole kinaki une mechende yakoraki egokora erebya goserobe tam chura kunya kanto kalika baiga kumeko genda okay mutara genda abeshiba baikira tubate aspiring MCA Key Central Ward kuchofre amenya kinani karibu sana mheshimiwa. Alafu aspiring MP Machoge Urabu constituency Evans Onyancha, welcome on board mheshimiwa. Alafu ntobuate Rashid Umai Susu Ward, karibu sana. Okay, Tam Classic umezana hotel biga watera ko muro YouTube uko bwate over 1 million views, yani abantu 10 million emo baro mu muro no mwana oyo unkaga busikisi county nduba tukwa million emo nduba tabori, lakini abantu 10 million emo amorori tali mwana bwe chinguru ta kunia kanto kalikae kala kunia abantu bakoro is a new home music. Obisi bonenga gachinyumba eya mabati bora monigari ose korega sono nyene yo bosomba yora manuti koire nchesaruni ayo yone nencho yogo omwanchone kogo saba yetogenda wigo kirenge ntokyago omwanchone ntagetenje gogorenda omwancheka baise nyumba minto injetoni tatabyara nka nereise ayembori tarietoni nyomborosi ndageryanse onyekire tongaitoni enka yeitwe yahuse abagenki bayichane aye baba aye manyano yone nancheno yo no nyamabere aye baba mañana yone nancheno yo no nyama bere bere na chekerete omokungu onetoirwa kingo korangeria omokungu onekoirwa dachetingo gosie Ndizi TV.
Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakire kirundekerene nego kurengera chibiche chinkiya nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora ayegoro mwantanya saba ibori ambaka chikamati unzabetanga ina shetani goso incheruminati mwancheka baise nyomba minto inchetwani tatabyaranga nereise ariembori tarieto likorosi ndagiranse ongechire tongaitoni beregoro bereise oboito wanchani aye baba aye mañana yone nancheno yo no nyama bere aye baba aye mañana yone nancheno yo no nyama bere batagete komanya buna chigozi biwa chiyanga aye kumba baba bae Rese muse kumbaga batagete komanya buna oriencha wekwawa baba bairese muse kumbaga batagete komanya buna enyombe kwa buswa baba bairese muse kumbaga batagete komanya buna nyomba ego sibiwa baba bairese muse kumbaga. Asante sana DJ, asante sana Obatero kuko kubwati YouTube area Tantam Classic Amatero na bokunya watch YouTube. Asante sana, nimeshukuru. A championi introducing MCV Iranya Tonya Iranya Kolera Kagitata. Mungu akiri mumuru ngambi ya mono mwako matengambi ya mono asinge chato iroko tera bono nali mwachi mwaba bagina bono limwa manyire nga kyumo yogoko okokoru nende bono enchera nini ndaite turabuse nyumba ndagete twande muna tungani twande baka kigitari turabuse nyumba ekero mogeni yago chamba thini muna toko moreta egere tukaliria ikirega iganchera ndengere tokore kimanyi mugosuru no ara akumunyunga bakikiara ki iga pakase mioro tonto kengo iga toganda bakali mbate bina toko moreta yani ali ase speak eliere iga togenda oro batebi mugani sire goika ande mwabarana muntu okole mugwanza bakina bari welcome mugambi kagoika turabusa buse nyumba iga musani one nari narokuru kunga sasat all the way from Magenchi akundani ya nyumba musacha ayai sasati nayo kungoleke ntunkuria kungora mabutita anya sauri gotingora bobe murare bo barangora mabutita aya kwibanga kwangige ntunguchira aya bono karuri baka bali ba makanonchwa bali ba makanonchwa ombiro onchwa nani onchuru onchuna nani abagambi baitu baikire gaiga omusike mauchonduso all the way from Bogetenga ward nwara amona intu gaiga Cosmas Oyugi korunya ko ward nwari gaiga muntu nokoro kunga initiasi omoke kitu central ward nwari na amona intu gaiga Joseph Oroko Korugetenga ward nwari gaiga Oyagi yes elikangeli teli Oyagi musacha seina basacha 144 aya abangina bali bontegerere mwanyi ligereria ndayite tubatebi ndaturakora practice kero mugani yago cha tomorete ni chinguru twabuse nyumba kago korwa na lya kumanyangaki abantu twacha kweli twamwalika ni aba bamakano bwata makano beka kero muntu bukano koboko
mwabekire bukano nayo yonde beka we kumbiro we kubukano koboko kusubwate uchubwata na bongo bwato bukano mumati kubugibiya mono aya bono genda kucha sabangina bali aye mombinya asinini ngabuse kitaikai yes mnatubwate mu pastonde gati ya itoga kyondole mu pastonde gusomolisi kunyakwana kuchialia samakano tubato mu pasta genda sabangina bali umbiro mu pasta naro dani ngumole ni sawa genda mombinya genda umbiro genda limbati unatowoko yaji tuwo chamete bono tekura kole kisambu ngano nayo yungu toko bono ko genda intugo cha asindi ngote tenena nkoira ngora nandi kwabeke besa mu buku kerongo go sorry aya nubwate kenda bura antongolera iganya sauri uri ngekiriato maungaire cyo sauri go 1000 ati kugura magyati kumali kondo lyo mobe tichaite aya ekero muga bono kaluri baga ombiro etarugoro nayega tirabona mo kaluri baga moko bera makano kando bono genda ali muino turakoleta bono iranga nayo Oyongo mwakero mugambi buna gutachaganya sauri goro mugambi otabwa tinda mama no mweshimiwa Oyongo itara muno mweshimiwa bwata chibesa tara muno mweshimiwa bwata chibesa mwakero tinkobi yes aya bono kutugo takurwa montegerre tabu mwari baga mutari ko moikange moko tenga baka momolete baka mokongo kipi kero muntanyora karubaka rubago cyusamba buoye aya bono digere ligo uri mwamurukanga nere oyagi yes DJ 20 kasi aya Oyugo cha Oyongo ndo tembuyale Oyugo cha Oyongo ndo tembuyale Oyugo cha Oyongo ndo tembuyale Gavana kwani abantu Oyugo cha Oyongo ndo tembuyale Salute abantu gavana Oyugo cha Oyongo ndo tembuyale baba Oyugo cha Oyagi ndo tembuyale baba Oyugo cha Oyagi ndo tembuyale baba Oyagi ngeke yana wangina Mituka bakanya Digo singo Goraba Ituri Mariuka Ekegani abantu bali mwakere namba na tosari geti moino gavana kwani Bomintaba murando tembu ya baba my biche mente oratiga mente gento yagi nya sauri gore permeji mente genta nya sauri yagi mente genta mereme ya kolira mente gente into kwa era kera ko pekia ni kichuri na manya kuba abe bibire ko taba akira tinko kiso mo Igonteze ngumanyaba bwatani kurwasi constituency chonzi kiandachia county ya Kisii nigobekira sense meyiga ababwatani kurwa constituency ya Bonchari bwatani kurwasi constituency ya Nyalibali nabo igo ababwatani kurensemo ya Bomachoge bonsi nabo igo ababasi nigobekirega sense meyiga likwenekia okay dakika moja siji
sema tu omwanchi wa omorigereri mna natike watini gotogochera eyemo anse yemo kurugaiga anse emubagani gego ogotapa gotoka ga sense mo ya bonchari abwase gwikira boni ganze zo kumanyinigo abarayiba ikirega asense meyeliga likwene kyo murayiba kyo ya Kenya National Congress umuske Manson Oyongo Nyamweya gobekirwa le bene okoboko nende ngwanchi rwale bene kulige kiro kyo governor kurugaiga anse county ya Kisii wikira boni ganigo ense mo ya barayiba ikirega iga nabo bakora go murayiba umu secretary general we kyo ya Kenya National Congress KNC muske Benjamin Gisore niga ikira sense meyiga abwase ndito sanganere gwikira boni ga tutaina kingi tugane twikiraga iga nabo igo ningi tuganye tukoraga iga nigo tutito sanganere eyemo aseyemo atotebi abera tatu na kiama ngana gendera na gwikira boni iga nkiba tugane tukuchikora kuruga iga mheshimiwa Benjamin Gisore asante sana soko sangana intu kitaseni ya Ndizi TV na kwa waliga ni moroberio iga mbeyamana abantu baminto aigarero egento kerikonyora keganyire abantu abange baburiringa Manson narororo inki agokora rero nigaga nitiko unveil a team yaye yagochigokorere county na ende bune kiama gya Kenya National Congress we go to the asama ngana ria ko kungobo ene among ebinta gochigokora asiri tukoria rero ikionda ta igokora asengincha tagete amari agusi abagubuya taka nitiko beka mo senator igata geta egwo mo senator kurwe kiame kyao erinde na rie omo senator oyu agojikonyara kom hold into account kera isego chorerwa mo senator kurwe kiama gya Kenya National Congress igeminatinga oyu no monta agojigotainga kora iga okora to konyara wa account so kuna kwa tabange utochikonyara mo senator kurwa se bya mabinde igotoji konyo senator kurwa se bya mabinde erinde na riara anyare korigereringa ngaski oyonga agokora oyongo taka netiabe kanero ogosetia matemu na ende bwe market na ende bwe amagis boigo mheshimiwa Benjamin kero kulira na mo secretary general ga se kyombekeiga andake mwate getego tainga boigo ngota mo deputy ino na boigo mo women rep ino mo women rep renkia makiachukurwa omo women rep igakurwe kiama gya Kenya National Congress omo deputy igakurwe kiama gya Kenya National Congress asengencho abuna abantu bakoen oyu omo women rep gakoenda bunge erinda achikorosia machiko ikiama gya Kenya National Congress inkebwate egento geko kwa ideology erinde egende ase agenda ye kiama wekatonyore omo women rep tonyore omo jumbe tonyora amana aba MCA erinde county ya Itaiba buya lakini uriyo gochikova site ye governor into iko morus Kenya National Congress kiagera obuno bwibe yebano kero tukulire boigo SG kero tukulire kiama gya Kenya National Congress kara berege na kekorokana kwa kiama kyo mogusi wikira boni gantor ntata mbandu kibarenga mu field rasi position awanene mona se county to Kisii Kenya National Congress KNC to affili abantu in 13 counties naenda se Kisii county ebirogo byonsipi into feel it except ekyo mo senator kiagera kerokyo ndotage to muntu gochikoberi fari ndoga netikwe bekere fari yaitu igotoko bekere fari nabantu erinde bachikororanga oburayo bwiga bwoyongo no bwobo ene busena kibore kiare bintago tanga igate ne to boene taga netiachi kwe market gaga netimo moe omuntu gochikomo market erinda magosa asakoba oba held to account no buna bwoborayo igo Benjamin aso obwenge litukulera ngitokaraga iga aseri tukoria rero igo yonga ko officially a launch a campaign yaye aboro ki team yaye agochigokora na eregas abatebi ninki agochigokorera omugusi inki omugusi arengerereti ase oboraibu oyongo inki agochikonyora erinde gwika omutienyo nane abantu baminto banje bamoye chikura amesigusi yaitu kero kuliri boigo gaiga gatia bageni toteba baganire konyaro konaga sense membara byabo abageni barona abange ntobwate is umaite oyongo abaire in the cabinet na bwata abageni is former colleagues the other party leaders that are invited na ende keragocha tingane to preempt you will see kera bona tingo sari bwanzuga abageni ngocha bale yewa kuri boy ngoko bato ko gende SG abangeni ko bate biringa omuraibwe kiama gya KNC omuske oyongo nigata to ko bendozi no mo governor bono we county ya Kisii andake buna ayo muteneri we kiama gine gota bengorengane oyongo tagane tiko endorsed na muntonde lakini natagete ikura yo mugavana Kisii kiana nabwate ikura umuntu okwendosi oyongo no mugusi ongwa okorire gasi yaye engi yago sembe okorire no oyongo taigo jigokore gasi ongwae ongwonga oje okore gasi agokorera abagusi so amangana yote angongwae insiase eyunsiase taisaini kiagera inkie keiga ongwae ne ikura ya mabwate abagusi babwate bonzi lakini ase ikura yo ongwae
ero unyugongo ngo yesabare ngekera gusabe kura yongwa ibokongumbo iyo mie mono mo secretary general se kiama ya Ken sinento batagarama ya Rituko Rinene mwanchi uri manatika watengo to gochira eyemo aseyemo kurugaiga as a constituency ya Bonchari as umuyega Kenya National Congress abo asumura kiama cy'umusige Manson Oyongo Nyamweya aho chikubeke rubene ama gukora itkura rero na gwanchero ochikuri chikura bosibo bachoro bumwako yiga boyigo kunyori twandake nigo zochikota uwo deputy governor kura se kiama ya Kenya National Congress na boyigo women rep kura se kiama kya KNC kolende nigo bataya mo senator nigo bachikorusie as kiama kingao kolengana ina mangana ayo mo secretary general we kiama kiga koyo kungwira ntora se ketali gatambe to gendere gusangana tukumanyi munagenda gwateka kurugaiga as county yiga ya Kisii anene mono iga as umuyego yiga Kenya National Congress ile tera nembrand sagini sena to basukuska kurugaiga taseni kya Ndizi TV kokora na science mochi studio ongezewa utafute ufalme wa mbinguni mengine mtaongezewa ombi langu kwenu wapendwa ndugu katika maombi utafute ufalme wa mbinguni mengine mtaongezewa utafute ufalme wa mbinguni mengine mtaongezewa omba bila kukoma kwa imani ndugu piga magoti omba sana Bwana kujibu maombi yako yeye ni muweza yote omba bila kukoma omba kwa imani ndugu piga magoti omba sana Bwana kujibu maombi yako yeye ni muweza yote Mchunga bali ba makano nchwa Mbiro tati mukurara kal mukurangiri mukuminyoke stage murangiri kwa somo na ali burungi moko kuno umati ine inokunya kutureina ninga kekara tura service bwa bantu bwatu ngayona mukuminyoka ukuminyoka okay amuminya Pastor James Onyingo nkaya Pastor James Onyingo uko around Pastor James Onyingo okay Bono Pastor Okobeerwa na Pastor minyogo ya munyago semani yake ni mugo tosabira turacha kumuyiga indi babiri sawa kanyago tuino bukano
Karati nyango bokana. Mumenya kova. Mukibuka no mubekire ku. Bekaire ku kero muntu. Ego. Ayombiro. Ombiro bwa bekubuka no kireko. Abana njensu unere ga kinyasa uri konere kwaro. Ndangi ndiki yako irime. Aki anya uri gurunda ngone njibi ko buko. Aye. Haya, DJ twende kasi. DJ twende kasi. Baba narorire Manson Oyongo mumura bwerizo musacha bori twinya matonto musacha ya rero ikimbo ligongire baba nyeke lyatabangina murema ajangike mwarire nduje moigotete mosende tibitora abande tukorere njara ajangike mwarire basacha moigotete mosende tibitora abande tukorere njara ajangike mwarire nduje moigotete mosende tibitora abande tukorere njara baba abagambi buri mukuri ryo oborayi aba MC n'abajumba ganda murototo ngo mugambi ukire kurwa bono igabona toriga yana murototo mugambi jutorototo mugambi aje kwandire igaba bomindo aje kwandire igaba bomindo DJ abagambi bari mu kuri birugo requested one more to kurwa yege segejo iki nere message nayo DJ twende kasi all aspiring leaders went umugambi check yes abangi na bari bengo tenganga twende kasi Rototo mugambi abana Aliski nirene nandekero kinina mumurabe mo ntoro toto mugambi because yes special ngeto be batatu igabuka tomorete stage kusena yes DJ twende kasi igokanyira twende kasi abo mingaka angina nabagaka angina ngai mwacha angina nabagaka baba obe oyongo minto oyongo tata oyongo minto oyongo tata sasa minto sasa tingo kwanye omochumbomu okini kisemi ende yana tata etagetobo amate yukunywa sasa minto injura nguna tata injura nguna mahera muroyo mahera magokaje magoke bisuguti obongo bwao tata obongo bwao injoro pimete ebominto Jose bungo kwanye bangina nabagaka intumura tenga intumura rora baba sasa minto sasa timbuyore uno minto unambuyore injura nguna tata injura nguna orora magokaye chireke bisuguti tangenge ndokobeka monwa utabwa tikiri jana mwamu ngeke yatarangira dachesa lumuyari dachesa minto oyiriate kwina no muyari ngara no gano naje ngabana kucha naje ngokuchiya tanya sauli ali mararo mamuro kwangwa mendanya saye kuchiya to akinya sayo tanya no spa kire kuchiya minto ayiko no muyari ayongo minto ayongo no muyari kotongo yaito
Oyongo Mansango Oyongo Etira konya Oyongo no muya kabe miaka ikomi ebulo mojumbe kabe miaka ikomi ebulo mojumbe mugirango yaito tokarora makongufi mugirango yaingonye kiririato aji Oyongo mintoe Oyongo tatae Oyongo mintoe Atenaje tata Atenaje tata Abagambi baito Gratis Manson Gratis Oyongo Oyonga tokonye Abangina baito Abagaka baito Terondero baba Terondero baiko Terondero baba Kaiko rusiemboli Rusiengoko Nyanyare Mansoni Arasi bomosoli Arusi birukunyo Baba Tungo ya tenena ngoya Ngeko biel Abo minto Aji baba Abo minto Aji baba Abo minto Abagambi baito Baba Aji Everything I watch, everything in Gokwani. Orego Minto, what is the Masonim? Orego Minto, what is the Masonim? Omogambio Muya, Amenyanga Yore, Amenyango Kwanye, Samusa Ngokwanye, Samusa no, Samusa and the stand up Nogotena. Yongo Minto, Yongo Tata, Yongo Minto. Hinko rusemboli baba, rusemboko, hinko rusemboli, abagambi baito, hinchumurangu na tata, fome msiye zimbu ya mole nyasaure goro, dagata matukaya na inu moinyorwe, oboroso obo inu mwabegete, chatika mwangi kulichibesa chinga 300 na kaibule nyasau modieni, kende geta iyo nani mwachanga na okole mermemia, wese no bolimo, nyasa nengale richirachi ale raba okororo nyasaure goro, lakini mwebire amatuko, oyonga abayinyole, azuwata kwa yabayinyole, ngeka iriria tarangina, asibuzungu yaito mugambi, asibuzungu yaito Oyongo no mugambi, asibuzungu yaito Oyongo natoko, abo minto yonge abaningia, abo minta bangina iriria tamorole, abo minto yonga konya bangina, abo minta kimi kisemi chaitoki, abo minta reto kancha ni seito, abo minto mumuro moso mumorole, baito, obe, abo minto, ayi, mura na leseito, Manson minto, Manson Oyongo, Oyongo baba, Oyongo ngokwanye, tenena ndarora, Oyongo minto, Oyongo tai, Oyongo minto, naje tata, abangina baito, abagaka baito, Oyongo minto. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Akini chisemi Angure chipara Akoro bokurumi Baba Tangina na bagaka Tangina ngai mwacha Tangina na bagaka Manson mbuyale Egaba nengiya Egokonya bokongu Egaba nengiya Egokonya bokongu Abangina baito abagata baito ejosebo minto ejosebo abaye ejosebo minto abagambi baito baba echo twachakire Oyongo minto twachakire rero twachakire
nabakorama temole mereli tata nabakorama temole mereli twachakire Oyongo minto twachakire rero twachakire nabakorama abana muruzi bali baba abambali mukujika nabe Baba, nabakorama temole mereli baba nabakorama chetitsa mulero ndero twachakire Oyongo minto twachakire bosongo yeito twachakire nabakorama temole mereli baba nabakorama abo minto baito aji abo minto Ebosongo yaito omuranto bwate nganere Manson Oyongo omuroma somu oso mete bokongu akini jisemi akonya basaye angure chipara yongo mbuyole boko igwambuya onyenya kamboli onyenya kamboli ingo ikanarogo nasibo musoli endusi birugunyo nasibo musoli endusi birugunyo Manson mbuyale aya sauri kutura twangira chinkobi onire bubi aboni tukurana sauri go ngandire murati mukake igandale tumusanyude mansango nchura bwata kotera asukutukutu nande karo mutabikiria akapeirist kalimo kwa romne kodingo jamana mugwante katukwane gesongo wekai yasembo wana romne kodingo muogo yes akino wana romne kodingo nisi nyako pio wana romne kodingo miwa akino wana romne kochupuyoma bongi sambuli wana romne kochupowila nujupine wila atino wana romne kochupuyoma tiwa dak maber nyako pio wana romne kochupowila nyako kelo wana romne kochupopiny mabor nyako pio wana romne kochupopiny mawendo sakila soja wudu pati atino wana romne koting'o ndisi sojogolo pundi manyi nyako kelo wana romne koting'o miwa atino wana romne koting'o muogo jowi joela makisuma oro numo fulika mano jok to kaiwe bangina bagoteba nero twamonyora naiwe bagaka bagoteba naiwe bangina bagoteba uyungu naigura bangina bagoteba bagoteba naigura county yanchire Oyongo arigafana naigura bagito bagateba ochana byonsi bigoteba Manson Oyongo Mugambi kesi county yanchire Oyongo arigafana onarepo Manson Oyongo Nyamweya n'umuntu w'abantu Numurayi wanjete kanisa numurayi wanjeta masomo numurayi wanjete kanisa numurayi wanjeta masomo igarengere muchumbe sauti mugirango agakora magenderero mugirango ya mate agakora magenderero
ugirango ya mate bono isi gati bigadomo baita maguru umurege sore atorentere amagenderero agache chipara Manshoni Oyongo Nyamweya Chinyagitari chonsi Manshoni Oyongo Nyamweya Boda boda yaitu Manshoni Oyongo Nyamweya Konyira baburaka Manshoni Oyongo Nyamweya Chindakana chonsi Manshoni Oyongo Nyamweya Konyire byombe Manshoni Oyongo Nyamweya Naigura bangine Manshoni Oyongo Nyamweya Mama mboga bonsi Manshoni Oyongo Nyamweya Juakarie monyangu Manshoni Oyongo Nyamweya DJ kwa serious na kazi yako njoo hapa bwana. DJ kimbia. Manshoni Oyongo Nyamweya abana basome Manshoni Oyongo Nyamweya obora yobuya Manshoni Oyongo Nyamweya naigura abantu bagoteba Unjari bonsi bagoteba Manson Oyongo no mugambi naibari chache bagoteba Oyongo abega fana Obazi bonsi wanchire Manson Oyongo no mugambi naigura abantu bagoteba umachowe chache bagoteba Manson Oyongo no mugambi ugirango bonsi wanchire Oyongo abega fana nyali bari masawa bakoteba Manson Oyongo no mugambi itutu chache wanchire Masoni Mugenda bano Twende Nimoyogerire nyumba yatyo kabuya Nimoyogerire nyumba yatyo kabuya Iye nyumba yatyo kabuya Kero montate nene omogava no ikiro mogava fere Kero montate nebo Kero mogava Nenda sore kero montenena Kero montate nene Nani kero montago mapu Mombinya moina alia Mombinya Aya kero montago mapu Bobo kano kaibale Bobo kano kaibale bobo kano Wangu bukano Ombiro Ombiro ngayole Ombiro bukano obo Mombinya Nobadali kondo Moino Mombinya moino gana moino Ubatanga moino bukano Baito Ubukano mutu Ubukana genda Kabana no bukana ali ngora Baito Abagaka wega motse no mugava na kaso Nane mu akyo kabisa Abo minto Umonye nenya Oyongo minto Oyongo dada Manson yo minto Sawa Baba Bagina na bagaka Ina na imwacha Raro momuroyo Raro momuroyo Raro momuroyo Oyongo mwaja tata Baba Ina na bagaka Bagina na bagaka Inchutorarora Oyongo minto Oyongo tata Oyongo minto Manson yo minto Manson imbuyore Ukini kizembi tata Pero tata Pero nde totenga wana wuni TV Obe Bangina na bagaka Bangina ngai mwacha Bangina moiririate Gaki moiririate Gaki moiririate Gaki moiririate Yongo minto Yongo tata Yongo minto Yongo Baba Ay Skaya Nyeka iriato Obe Babo minto Yongo minto Yongo tata Yongo minto Inchurarora Esasa tio minto Wate si Mansoni Esasa tio minto Wate si Mansoni Yagi mbuyari Nakukwani na jengete iriato Obe Yongo minto
Oyongo minto Oyongo minto Oyongo mbuyore Oyongo mbuyore Oyongo mbuyore Koko igwambuja Onyenya kangoko Indasi bomosoli Endusi birukunyo Baba Oyongo ngai wacha Oyongo no mbuyore Oyongo no mbuyore Inchura rora tata Inchura rora Oyongo mbuyore Oyongo mbuyore Nyeka iriliato gavana karatenga ya tena gavana karatenga Oyongo minto Oyongo minto Oyongo tata Oyongo nyeka iriliato Oyongo wa Oyongo minto Oyongo tata Ayena tata Oyongo minto Nyeka iriliato Bangina na bagaka Bangina ngai mwacha Bangina ngai Bambu sauti ongea sauti DJ ongea sauti Baito Oyongo bana irebo bangeke yat Robe Abo minto Akimo iriliate Bangina na bagaka Demo minto Oko iwambuja Onyenya kangoko Ndasi bomosoli Endusi birukunyo Oyongo minto Demo no mujore Demo no mujare Demo ngai wacha Demo ngai tenenango ka Manson yara ngurige ntunkulia Demo ngurige ntunkulia Aye Ekairia tawangina Oyongo minto Ende yo yane tata Ende yo yane Nitage tobo kima Amate yu kunywa Oyongo minto Abagambi baito Aye Chopu nayo kuratengera Baito Obe Chopu minto Ende ya Tata kurangulige ntunkulia Utaragenda nyasaurigo Yarangulige ntunkuliga Aye 1000 nyasaurigo Thank you so much. Okay. Okay. All right. Abantu baminto kuba kwani mbuyamole. Go kwani mbuyamole nande. Turategera narinde. Tategera ne. Bali baterende bali gebyo bayikaranse. Moyo go chakire. Bali abakabalya dijase mwekanye. Moyo go chakire bono. Ikanya abaga kare ikanya timo chako program. Abantu bamintombu yamole. Kigo na mukirete igo. Muroche gavano ikira. Kala iriya tanga bangina. Inchara mwara irendochi. DJ microphone ziko sawa. Tune vizuri. Abagani bonsi baliba bachike tu bacha somo yegoyo uko baligane seta ya Yesu muigwenka tutaracha kambi ya mole nande umbente line Rituko Rinene Rituko ryomugavano ito kabere ogusi agototebya mangana na ndato bangere line up Oma ente kene mochu wako mopira geti gweke line up akoleki ibangu talibo nto ama ente captain ya ito ningo tote captain ya ito ato chokere line up yae irebya gosere bube tutarachaka nta etenda ngeri aba pastor babere bato sabere
batubika asa maboko yo monene na togo chako moye guyo na na utoko nyokora tunyokore buya ere buya gosere bube Pastor Peter ngayore abwatigu na Pastor Onyinkwa. Abana banyasaye gusaba tore abona ari kuba request mu rusikigobi asoko musika nyasaye na inde asenge nju nyasaye twairo moyo nabona ari kuba request mogororoke tumusike nyasaye ekiagera nero twancheire twakira tigato sabe twensi nyasaye ito umutungi goro na ense biyamono na inde asenge nche birebi omonene kwarorire mbuya tobega ari tukeriria rero ekero bare koroberi omonene igoro yomo kutanoyo yasawo itono kwarenge ainde nayo goikira nyonsi korengana no gwanja kwawo twakira asengencho yoyo minto Manson Oyongo oyoro monene gwakira maguta kwarorire mbuya agambere abasumba bawo bakisi county nyasawo itona amubekire samabokawo omwanchereke Egima wetera so muikomo chenu elinda nyarekora county ya Kisi ekero arachiko kwano monene akwane gwetera so muikomo chenu abasumba bawo bonsi kwaretira abako musindigisa oyo minto Oyongo bonsi na abana bawo nyasaye bono basesenie barende ekero turachikwa kachikura oto afye ngiya wikatwaikire litukeri biyamono nyasawo ito kyaro rumuya na amanyire abasumba baba ikira igere lichinka kyabo na indekero barayirane ubarinde ase orogendo kogenda twamanyire ngai no muya yabyonsi bikoreke munorigetie wetira so buye bwa Yesu Kristo ro mubori ito amen. Motongi bwe meganda nyasawo kare na kare biyamono asenge njiri tukuliyala kwabera mona intwe koba nasinga njya mabera aho no gwanjani bwa botari ko era nyasaye twasangire kandi nasinga ncho yo magaba na ito yo minto Oyongo Nyamweya amona abakoli yobo MCA abakoli yobo chumbe abakoli gya ebirugo byons bya county ito Kisi omonna bwe meganda nabaratira magoka aho baseseni baagate umera namona magani yabo ekero turabasa nyasaye naye gwakwanire nga ekero murabe moko chora bagambi mochore abantu abakoirogete nyasaye byamono asengenjo yabagambi abaito bakiraiga abasomba baba kana banne bakira somoye goyo omanne bemeganda baseseni ekero turakwanirwa mona barayi baito nyasaye bemeganda oseni kero yo moito obarae wetro moiko obogambi nayo koru nyasaye nayo goseni abantu bawo kwa bakamaguta korunze nago ikabai kaigoro bagambira abantu bawo bona abaretira magokao sinyo yo minto Manson umurae amoneke kosi ekiyonsi egiyakora asenge nchobo gambyo gwa Kisi county omana bwe maganda karara kira ike kitari kikianda cyomutinyo gatana gatato oto ikyo lensiyo bolende bwao nekerara abo mugambyo ito twensi tokobaka tatebe ngambya mono nyasaye asenge nchiyo bwaro bogwa toletire na asenge nchiyo bwara yobu ya gwato ira ase county ito manna bwe meganda tokonye tosiseni ndo twagata ko karatogo chaka ko karatogo kora ne karatura no chinka jito bya nyasaye bako no bana bikoiranire wanja ko ati ko koleke me amabira Yesu twasabe na kwegena. Amen. Thank you, Lord. Now we are in the safe hands of our Lord Jesus Christ. Abantu baminto bali maigali sukango pi maiga mwende pi because in the next few minutes our governor is going live on K24 TV, so in any background yae maigali mukirira bugo so movement maigali ever limited monya gotaratara maigali alafu DJ you'll keep your music down to beka music on the ones twanye test kino koruke 24 and live
Sawa? They can give a signal anytime without a bachelor live. One on Yakuba. Sawa? Tigare wa update na kitu chokole bintevi. Presenter. Bali bao kuwa na bakirerende. Okay, chide kairenga. Tuendelee. Okay. Bono lende batero turagera chide kange sano iga nkonga bale sigino. Aya bono mumbinya chugocha. Tuganyerete tewe sigino. Okay, ndakwani. Umugavano ito Oyongo Manson. Karibu. Gatia ito ntubuate abana muziki bagwanchete. They were not invited to the event, lakini they came because of the love they have for you and they believe in your able leadership. Bate aboika bache. Ndetemba chiteka ibere vakunie gento. Erebyago sere bube. Mbao kunie gento gavana barore. Gavana abere studio talibo. Buna bere nta mbago nefe bachere nyomba yepigipigi. Erebyago sere bube. Aye tam chiteka ibere kwanza ya mone nusu okole okwanie gavana oikara. Bichecheza. Is a new home. Obisi bonenga gache nyomba eya mabati gora monigari ose korega sono nyende yo bosomba yora manoti koire nchesa runi ayo yone nencho yogo omwanchone kogo saba yezogenda wirwa kiri yento kyago omwanchone ntayete ngogorenda omwancheka baise nyomba mito njetoni omwanchone tatabyara nganereise arembori tarietoni omwanchone nyomba rosinda yerense omwikire tongaitoni omwanchone enka yaitwe yabuze abagenki bayichane omwanchone ay mañana yone nancheno yo noyamabere ay baba ay mañana yone nancheno yo noyamabere vera naichekerete omokungu imokorangera omokungu onekoiwa gachetingo bosie eke mundu itutwanywa kanisa Jumapili kwenye fungu itutwanywa unakirengereryo kyari nagorira mabati yetigare tenche naye tomenya no musubati ayo twarobo nchanya saba ibori ambaka chikamati unzabe tanga ina shetani goso incheruminati mwancheka baise nyomba minto inchetoni yendo kwa ni governor karaga nyaki karaga nyako kwa ni governor alafu kwa ni governor karaga nyake kwa ni binchi wetu aye umusani wa tali kwa ni governor nanje taba na muziki bagusi kwa ni governor Engati kobiga ngora nyaboko wakoro mugambye ito wabere chimbe sine mukira bana tienda mwamu ugogo tero kugotero mugabano ito mugabana igu mbuya mono tata asogo toikyo makomuya mbuya mono monenone abagira chinkobi asomwa koyo bwebisyo abagira chinkobi omwakoyo abana chinkobi asekretariya Yesu igwa omwakoyo wekonyonegazi asekretariya Yesu
omwakoyo weka onyomwe. Okay. Aserietaria Yesu. Karakira. Omwakoyo weka Manisango na bote mwezi wa vile kuja. Mwezi wa vile kuja. Abangina abagaka n'ibichana birambiya muri uya muri nainde muri no mogoko oyogere tekirega Oyogerire nyumba ya tio kabuya. Oyogerire nyumba ya tio kabuya. Nyumba ya tio kabuya. Oyogerire nyumba ya tio kabuya. Oyogerire nyumba ya tio kabuya. Oyogerire nyumba ya tio kabuya. Nyumba ya tio kabuya. Oyogerire nyumba ya tio kabuya. Oyogerire nyumba ya tio kabuya. Nyumba ya tio kabuya. Nyumba ya tio kabuya. Oyogerire nyumba ya tio kabuya. Oyogerire nyumba ya tio kabuya. Nyumba ya tio kabuya. Kaingo choma muro tenga kaingo choma muro tenga kaingo choma muro tenga kaingo choma muro tenga Mane watengia magoro, mane watengia mareko, mane watengia magoro, mane watengia mareko. Oyogerire nyumba ya tio kabuya. Oyogerire nyumba ya tio kabuya. Nyumba ya tio kabuya. Oyogerire nyumba ya tio kabuya. Oyogerire nyumba ya tio kabuya. Nyumba ya tio kabuya. Thank you DJ, kata DJ, kata team. Aye. Uliwo moino nkaya. Onjuru. Onjuru nkaya. Eda kaya mo onjuru. Umo gavano ito. No chava na muziki aba. Bako kuwetia matemu. Yani abaku wanjiteki andege ikomi. And the fact that you love young people, we are going to support you to the letter. Okay. Wado okoraiga, onchurunga yon. Ede kana ya mwukwa ni mugava. Just one. Habu mitu muwa ni tu yungu tata. Eko nyeta kipenchu mocha yoranguna. Magisuweli. Magisuweli ekambe ina manager. Magisuweli ekambe ina manager. Soyo makaranguna uchuro aba rumambi njarani awumito wanu muzira nigaba na itonya soyo motani abana kabintonya soyo mokatende kunyoya nyumba isoere nyumba uri utarangelocha Iwa umito aliziba wambira mono oyo na sarai soyo moye okay wono tata kabiti kokora thank you so much DJ wana lene na kina watevi tairigende erebuya basere ole kama ne totali mongiti alafu ono iga bombinyanga yale na mombinyata gotera moikaranse tense omumuro yeriwanereire tarenge kende bakobeire muntu mombinya ramne mechende gokora aya abantu baminto ngororo koboko iga nzo ni ngwanjete nyasauri kigukora magiati kibuna likonderio mubiri asoko na gutacha bagororoke intagete ndarute message icha itwende kasi icha
tukute message yoga aje kwandiriga babo minto aje kwandiriga babo minto abangina baitunga imwasowa abagaka baitunga imwasowa abangina baitunga terabo abagaka baitunga terabo baba ngekeiriato ayo mwamusie jare diari na mukwani Oyongo ngaigwacha kurate nina gocha ichura nkwanya maigatangura bakugamba aye ngekeiriato aye kwandire igaba bominto jabu minto aye bwaterabo nemo minto ngaibono mwatowa minto ngaibono mwatowa yongo minto aye naye tata sukamagega musaria sukamagega aje keke kwariru yunga yuigoteta bandi tukorere Bugamore ne biriria debikira bugamore ne biriria to aje kwandire igaba bominto nemo minto ngaibona watowa yungo minto ngaibona watowa chapu minto chapu ngeke ntongo lyage tieto somo buko nya sauri go ngeke ntongo chienda nya sangu chira nyumba ngano nya 2000 demo somo buko yoko aje kwandire igaba bominto aje ababo minto aje kwa kurubuge tutu no arange kairiato aje kwandire igaba bominto yongo minto ngaibono kwa yongo minto ngaibono mato aje teria tutange ntonkolia aje kwandire igaba minto abangina baitubwa aje ismaili are gamu kwani musati usaina bazata kwani foto aje kwandire iga thank you Mombinya aye DJ gandara gotebia gakimu kunyunga mwanza ligisi mate karonko gesa gakina kamburo mwana obi baguituro bakabasalia akambura gachire obe mbura achire thank you aye ombire deka ya mayoka no kwenga kuruma mbe gavana korole 1 minute gavana korole 1 minute ombiro yo mukano sigava nalia Tiganda bugyo mukano umugere shali Oyongo minto tata nomuya Oyongo minto tata nomuya akabo mujume babo minto kugirango yaito emyaka ikubibaba takiara kole meremo takemere menene Oyongo nomugambi takiota bwati magana wapi dunia gavana takiota bwati gato sire takiyo gato sire takinere gavana takiyo bwati kini kianda mamungu na gusumairo no musa bonyekiriato Oyongo lingukwanya Oyongo numuyare Oyongo lingukwanya Oyongo numuyore Oyongo numuyore naye gavana teriyo mitae teriya baba teriyo mitae teriya baba abo mito teriyo ramba baba kanga kini uko bwati si Oyongo sukimeremo Oyongo mito aye debi gavana no era ya sauri goro ekiriato abo mito Oyongo bangere tu sana ugene siro ibere Oyongo numuyare Oyongo numuyare minto tuchingere obo gambi Oyongo akabe myaka 10 mugirango homo chume atomo muromo somo akimo mama miradi tiyo tigato zire aje mama miradi emubwati Oyongo akyoyo gato zire akyoyo numuya ayenere gavana naye gana gavana ko gereta ko ko gato ko gana ko kende akyoyo numuya ngata tumano ni yukurama ayo ngiri 5000 euros zero ibere Oyongo numuya enere gavana ebosongo leito Oyongo tosire ebosongo asante bana DJ thank you okay abantu baminto mbra batare tuya mbairi kele bagochera nyomba omedu no mwesho mwanga nyomba batagore swali mubungu tamini aya Mr. MC
Kare tuko nataka kote vyo mheshimiwa kura tata. Emirime na botoko yakora. Yes. Twanji twa kusabiro tubeka serikereria. Gaki. Tukubwati ase mirime yacu ku market yemirimo yawe because nyasaye na into no aite irato sisiye. MC utarakura abana mbale barenga bachira bagoteba bagwanje tuyungu. Yanjungu mwishi ulungu goteba ganjungu. Na misi jifungi na weka shida chini na tupa mikono juu. Banjuka tu. Banjuka tu. Banjuka tu. Na weka shida chini na tupa mikono juu. Banjuka. Wala tukidogo, dakika moja tuzunguka kidogo. Tupuna kile nimetaka for a long time na siyo nubaya nikuuliza. Siwezi tena jizuia, nikueleze nini kinanivutia. Ingawa kuna wengi wanakutamani, lakini hata mmoja wenu utakubali. Kidogo naweza kuja tu kidogo, dakika moja tuzungumze kidogo. Tupuna kile nimetaka for a long time na siyo nubaya nikuuliza. Nikanaweza kukuwaza tu kidogo, dakika moja tuzungumze kidogo. Tupuna kile nimetaka for a long time na siyo nubaya nikuuliza. Siwezi tena jizuia, nikueleze nini kinanivutia. Ingawa kuna wengi wanakutamani, lakini hata mmoja wenu utakubali. Ndio maana mimi najaribu ili uelewe ya kwamba mimi tofauti siwezi fananisha. Juwale nia yao ni wakupate lady, na kesho wati siku mbele watu wengi. Mimi nataka tuzungumze. Mheshimiwa Karansa iko chop. Ja tenena abukati kati mheshimiwa. Twangu ku request yonya sogwanja. Kukubwati keruke kerosi talent academy yakonya abana banga bunabo. Egera to twali training kuruwa mambi kutoka soka tugwenere. Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon korbogusi neji county chito etanaine buna e county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Sana mwanju muri andonse sobere tenani ungu kwa na SMS ito ya mangana maya ya jinsa isano ibirari tukonere aramisi chitariki 24 mutinyino yo gatatu mwaka w'ijuru 2022 erongo kwa ni ngumanyina rari to gusangiri kurudia kete kwikaboni ganyona nabakonda gutubwatia sensemere ya mitandao Facebook kutonyora Ndizi TV News Poiga sensemere ya YouTube na bagotonyora Ndizi TV News utari kweba goto tweet @Ndizi TV News ekarengera kiago ni goto kyari ndikirenza kideta kagwetera ase namba eyera seskini yago karanso ike elinde ngwerere na rari to akoreni kurwa semesa yito ya mangana maya oyora sensemeri yo mudwe manyererio ni gakorokwa Joshua Auta Neriane Brighton Makoli.
serikali gose kiombekeri gori kabanya nyimbo ni gore gya kuri kabanya nyimbo ensengi magosensi ito ya Kenya anene ekerobone kiombeki kia National Police Service Kenya reke gukurerwa anene gutaswanani na mangana ya corruption gosa mangana yobukurumi ni gobona korengano mu Inspector General Police Irali Mtiambai ni gobona nyarega koru ogekure getindi go cyase bali bawe sokiri go chikurigie gasi yokori kobona abanyanyimbo kuru ase county Nyamira ni go muri kyo ito job mangi agendete gutubwateri iringanelio ase to kumwaribaga atoerere atote kiri kurwase county ya Nyamira. Omoroberio bokoliika abanyanyimbo bekiombeki National Police Service no bagokoreka Rituko ria rero asense ngima ya Kenya asense moya Nyamira South omoroberio yuno bagokoreka ase skuru yo boroso ya Nyamira Primary oyo tenenerete omoroberio yo asense moya Nyamira South Francis Wanjahu nate babuno omoroberio yuno chakasenchira yo boikerano kolende mbanyora amakongu make ambaye anaongoza recruitment ya leo ya kuajiri constant kituo ambacho tuko leo kinaitwa Nyamira South, ambaye tunafanya recruitment hapa ya vijana, wanaume na wasichana. Hii exercise tuko na guideline ambayo tumepewa na National Police Service Commission na ambao wamekuwa hapa karibu kwa mwezi uliopita wakisensitize sisi pamoja na wananchi ili tuweze kufuata hizo guidelines ambazo pia ziko katika social media na kwa magazeti zinaonekana, na hizo ndizo tunafuata. Kituo kilifunguliwa saa 2 na kitafungwa saa 10. Ntobe toko batebya buno moroberio yo orabe gokoba Rituko ria rero ginko reporteria Ndizi TV eretariane Joba Maangi Oyokori ekero kyo MCA kurwase wodi ya Kisii Central Ken Mugire oyokori weterase kiama kya waibani gwaranyarega kuboria abantu ba Kisii Central ward gochikomwari baga na komachora elikoreta monjeri ase wodi yo korengana Mugire oyokwana gitaseni Ndizi TV ni ganyarka otabuna na mange ariganitina haro ayochikoreta magendro ase wodi yo wodi yane igere nerere nsemene ya town ya Kisii na influence ye town ne bwato buya no bwaye na boigo obole mu bwito go bagendete kona kokea Rituko ase Rituko igo nonya mbolemi bwakende gekeigo obwende gokorwa sinjera chinga kisasa elinda abantu banyare kwa bagosuka ogotarikwa ibintu abantu batabwatie kibagokora okwenyo okonyora kwabo korense na nechisemi nchirense nonye torange ne tauni amangana yo bonyagi okorwari kwa chinyagitari nabo tubwate emechanda emenge se wodi tubuna chiwodi chinde chonse nonye torange ne tauni bono ekerenga kiane kenene ne ringa inche amona abantu bane bonse ba Kisii Central Ward ntori gichisemi ninde no bumanyi obwo nande ninde no koganito to Azijinga gejeje Mugire ni gate abuna habarai anene bali bago chukuriye chinga kicho bochorio bake nominations bwe byama au banyare bakolemereria no nekero barachikobu yerikorari omorembe anekero baendete kwariga no cheso bochorio bonne bu mwako yo ni gate baya anekrate abuna tiribu yekero monta buiru asensemia nominations koleta jiburaburu ase kiama kende yonsi siasa ne era magendero toiso kora siasa embe basia magendero itagusira na kyo mugaka moya atetenga siasa mbaya maisha mbaya igenjerende siasa nere bwata magendero amangana nomination ye party siasa muna ya korirwe asobugima bwa mwanya bantu na mono asa mangana Kenya igakobe gintu yugo kunokoba kuneta bwenere tikoba tari rasima ochorwe gosenchorwe ikerenge kenene inkeruta gitegokorera abantu nya ibagiri nditogetirero basi mambiri cheritoke ase chipati abana kuboringa bateme gokora kirege ndubuna kibwenda gokorwa korengana na machiko oyo gotoko bwenda takweguri baga ayegwe tigiti iyo agenda achikoborerie kirugo ibirira ndi basa kobo egakogera no teira rero mambire bugima mbogendere abasae anene bali bago chache skuru ni gobono banyandire bago semiwe gwetanga koru aso wesana ne chisagu chimbe boigo ni kabasaba banyandire bago semiwe buna nere buya banyandire bakomenya ubugima boli abaibuli babo babwate ogiga kwana gitaseni Ndizi TV omorokia omwana gose umwanafunzi bwe skuru umwanafunzi oyomo ni ganyaraka kwana gitaseni Ndizi TV oyokoruguna karmora oyonyaraga kurobo semiwe bochi asabasae bamwabo
matatizo yanayokumba vijana. Tuko na teenage pregnancies, mimba za mapema, peer pressure, hiyo ya kuwekwa unakaa unavurutwa kwenye kundi. Hiyo hamu ya kuwa kwenye kundi na kama wengine. Like example ni peer pressure, we have like you find your friend taking drugs and you also you want to take drugs. You find your friend has a nice thing and you don't have, you force your mother to, and you force even your parent to tell him or her, Mom, I want this, Mom, I want that. Just be yourself. Avoid this thing called peer pressure. It always makes us look like you are nothing. Be yourself and at least jisimamie mwenyewe, useme no, this is not the right thing. At least elewa kenye mzazi wako ako nacho, na pia kama unashukuru na kile yenye uko nacho. Serikali ningo bono ya iroko semelia ha sekta ya boda boda hanene kali bako ni chipigibia sibono yanyaleke ote abuna nigo ya bikremeru ya behne liko kuchigosira sekta yo boigo niga bana boda boda banyere bako boriwa gwa so asebyombe yimagarde buna sichisako au iriko yagendelia gukwana litukuri goro ikarikiranita somo sankano oyo boda boda omwasiri boborendi boime Dr. Fred Matiangi amo nomo wasiri wa mangana yo boirani chori musheu nigo banyarde bako semi abasabu anekro debeti. When you are organized as a SACCO, your potential is recorded and is known. It's easier for even government to stand surety for you to get a facility to invest and increase your potential as well. So let us register in the SACCOs. I love the idea of having a digital register. I love the idea of the identification that I'm seeing here. This is the way we are going as a country. And ask each one of your friends to ensure that they have registered in the SACCOs. We maintain a digital record. If you are already your sector has more money than the government is transferring to the counties, more than 370 billion. Your sector, mufanya hesabu, you're big, and you can transform. You are the people paying even the taxes. Hii serikali ni yenu. This government is yours. This country is yours. Annekurwasi county ya Nakuru banyade bago chengira annekere serikali ya bikire mirobiri yokubahigelia chimba bago ina serikali ya bikire mirobiri yokubahigelia ngake bagwendete koba annekere barase chibara ba ukwana litukura rekroba asikurwasi nsemo ya ipagon ni banyade bago teabuna serikali ni banyade kiosira ensemeyo. Kwa kweli leo tumekuwa na mkutano wa base commander, chief na askari na NTCA na watu wametuelimisha kinagaubaga kuhusu vile tunafaa kukaa watu wa boda na vile hatustahili kujichukulia sheria mikononi mwetu, kwa sababu kwa ile kisanga ilitokea Nairobi Forest Road, na kusema kweli wana boda wanataka kuwa na nidhamu katika hali sekta ya boda ndio angalau tudumishe nidhamu na amani. Vile vile kwa leo tumeona mambo mengi ambayo labda hatukuwa tumejua kuhusu NTCA, vile mtu anafaa kuwa barabarani na kujitolea kudumisha hali ya usalama barabarani, kwa sababu ajali nyingi zinatokea kwa sababu ya mtu kutozingatia sheria za barabara. Labda unaingia bila kutoa indicator, labda unachomoka bila kusimama na kugive way. Hiyo ni mambo ambayo labda inafanya maajali ya bodaboda inatendeka. Vile vile tumehimizwa kwamba kulingana na vile tunabeba customer zetu, tunafaa tuwaonyeshe mfano mwema. Hata kama umebeba mama, unafaa umbebe kwa njia mzuri, kwa sababu ni customer ambaye anakuita kila wakati, aidha ni mtoto wa shule, aidha ni mama, aidha ni baba, aidha ni kijana. Wote tunafaa tuwe wa kwanza kuoneshana kielelezo bora hali ya sekta hii ya boda.
Kaltotikana na yuni kwa ntoko takete kwa nda ya meya SAM SAM oika somusankano bwe kiama kya Kenya National Congress yogenderede asense meyo anene kero barengete kuchikumwa kumwa egutwa omura bwe kiama Ekima Manson Oyongo Nyamweya kuchikuruke bendera ye kiama ekyo hanene kerabateganga yaye yokurikero kibuga banase county ya Kisumu likoito Brian Sagini no ara sense meyo ekera enderete gutrobereri gosoto tebya nkike enderete sense meyo akibarobereti ngakimbara bikira somo yegoyo ekero to kuchikonyora nere atumanyina narari alekorwa sense meyo nyorona omusangano ini gokorekana sense meyo masomo chubo songo gose county ya Kisii irengete komachora Manson Oyongo Nyamweya koba gochikuruke bendera yokurikero ekero kibuga bana ase county ya Kisii tetoende goikoro torore naki omoyego gendete no molikuito Brian Sagini cross sensemechu Biamono. Sir. Thank you so much. Biamono, Your Excellency, asenjo yoko aribaga to introduce area your deputy na mama women rep tunashukuru sana. Yakala moka na jinga chaino buya nyasawa ikibuya andika tora irana tora omerana tumwaka nyasawa ngambi yamono. Bose ni gusana mbi yamono. Asante sana pupi bekali kondegora. Kara drimirende. Okay. Natole gaiga. Ntobata chigurupu ao. Chigo support mo governor ito. Ntobate wa mama na Oyongo. Onka ibale. Wa mama na Oyongo terina yoro sali utiga. Governor bali wa mama na Oyongo bali moina liba sali utiri. Alafu ntobwate vijana na Oyongo. Onka ibale. Vijana Oyongo ake bichule tenne yora bana ne tenne aliga abo vijana Oyongo bali maega abo. Alafu ntobwate former councillors abaigo omugavana itubale gaiga tenne yoro mwensi abaiga former councillors kuruchingongo chonsi cha Kisii County. They are supporting you to the letter. Each and every one of them. Nyasaye tikaba seni. Ikaransa. Alafu ntobwate former MCAs. Ngaibale. Former MCAs. Governor. Former MCAs amaega abosole. Nabago support governor. Former MCAs na already. Aba lisa. Former MCAs that are behind you, they are supporting you. Ntobwate abajumbe former MPs imbara. Former MPs inkaibale. Balibaga mbete chinga kichakale. Mbarororo. Alright. Alafu ntobwate special groups. Where are our special groups? Special groups, where are you at? Okay. Alafu KNC abo wikira boni go mwanchu muligereri omosike Oyongo ambotebire bene yochikobo mu Rwandereri bobo deputy governor wetera asikia magia Kenya National Congress na boigo omo women rep kunende asikiro kyo senator niko Manson aterni gachiko wachikwa iri baga ebya mabinde byonsi kende gyonsi ko mubwato kera omo senator iri chokora egasnera na boigo agenta tebera anene mona ni gachikurio omo senator gro asikumbeke ngao ne eriyo mangana accountability na boigo mangana transparency omuntu ora mubeke aso chimbero choko mubeka na kubolia na boy kumulingolia ekeiga no mosenete no mugavana ngi kwanya na gukorera ekeiga neke ni gwakorera iga ukonyere tu mwanchu muligereri muswati Dr. Julie Nyanchama nero chori rubene koba omoko nero chori rubene kurwanira etiketi women rep wetere kyamege Kenya National Congress na boy go omheshimiwa Alfred Ndemo nero botu kurubene koba omheshimiwa so umurwanireri oba deputy governor gaiga ase county ya Kisii wetere kyamage Kenya National Congress na boy go team
timu ya Manson Oyongo Nyamweya. Umuntu muri na boygo oyo mito Brighton korwa sense mu studio ukunyura tuni ko moske Manson Oyongo abeire omubunge we constituency ya South Mugirango wetani amagwa se myaka 10 abwa saba gambera bagirango asiri bageri no mubunge bwenseme yo na boygo nigo soget kuri kirugo kibo gavana korende nigo kitanya arachikora chimu isere kiralera na usenkage tunde yega na nigo sokire na goso ase kimeranelio likorige kirugo kibo gavana gega ase county ya Kisii wikiramo nigana natiko kunyuria abantu bose mugando bwa mantu niko ikirenera asa wetani abantu chiri bwinye nigo barasegete kege gotoka somo bagani mogega ase constituency ya Bonchari elikoro tutabene ninki gyo chikonyarikana gose ninki gyo koreka gorogega ase ensemeyega nitunatiko gote niko mugavana aikira ensemeyega na boygo aba council aba koronigo baikira ensemeyega ababunge abakorobo koruchingo na boygo abagaka abasaya abangina na boygo abasubati niko baikira ensemeyega elikoro tutabirgo chiko moko boko moske Manson Oyongo Nyamweya konyoria tu chikansa na bali bakarwa bakabeira baraikurwa as chinkongo aho agega asrongura gusi niko boygo bayasokire eliko mwali bagana boygo kumubwatesi moske Manson Oyongo Nyamweya mto Brighton niko tubegete kambige elikura rero eliko chikwene kyangore tatora ons munagwate kasuna ganta gocha utuikiraga iga kurugega asensemeyega ya Bonchari kwera natora asike getali getamto ngandero kumanya kole niko togote yo ligereri getaseni Ndizi TV iretari anembran sagini sena oyo mto Brighton Bemano muri kito Brian Sagini karonderete ko base omoyego yo anena no chiko tumanyi engaki amangi anyara kagwateka kurwan sensemeyo to kerambia mono singe njoro botioru na ndebuna ne timu ngima ya Ndizi TV genderete goto koreto morobiri ya senjira ya bene wekabu no to ikomwelio bwa mangana aitamayo ye chinza isano na ibere konde nyorana chikora ga chinza 10 na ande no chiko nyora kurwa semese ito ya mangana amaye nyorana na kwenda kutobwate sensemere ya Facebook Ndizi TV News boy ga sensemere ya YouTube na bako nyora Ndizi TV News otari kweba guto tweet @Ndizi TV News kerengeri kyao sangamo na into gwetera sinamba ira seskini yao yolenge asensemeri human bwe manyererio ni yakurukwa Joshua Auta na Iriane Brighton Makoli twara umabasomya Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Asante amariye tankoro kwa pito ngwenyo joki usayande mati what umugako utakwane tiwiya mwakerange nkubi. Okay, next gonta ite kurangiria gara kwa governor mwira amukwani gonta ite kurangiria uyo gocho ko represent professionals igako ku Wilfred Okemwale lire chideka nibere gaki lire wobe Miwa governor, the deputy governor, the women rep, na wote ambao muko hapa. Nimewasalimu amjambo nyinyi nyote. Kwa majina mimi naitwa Wilfred Okemwa. I'm the chairman of the professionals from South Mugirango. Secondly, I'm the director NTSA, National Safety Transport Authority. Kwa hivyo mkisikia hivyo yoyote ambaye atakuwa na shida
Muko na kiongozi hapa ambaye ataweza kuwasaidia. Na wengi nimesaidia. Number 2, inataka kusema ya kwamba that mimi nimetembea na the incoming governor. Nimefurahi sana kusikia ya kwamba that amepata mtu ambaye atamsaidia kwa ofisi yake, kazi yake ile anafanya. Mnajua wengi wanasema yeye ni mtu ambaye is a manager. Atajua vile atalinda resources zetu hapa kwa account. Na mnajua if the government increases the inapeana kuliko 15%, kama 15% inafanya kazi hapa, although we don't see it, lakini ikienda mbele and we have water manager, you will see the change of life kwa watu wetu wote ambao wakisii. Kwa hivyo nyinyi zote ninawa yangu babolinga kamuranje mwenyago change bisikei mara murega onye koro musumama se KNC kamuranje tiga tu support omugambi ito because into matinga nero rato korega seri to kwateki ere to tagete mbiamono sana nyasabarende mbiamono. Asante sana. Mura yotakwane tuya ekene abara iba KNC bachete keras babwate knowledge saine bawo chigokonya umugabure se account. Next gonta ite kurangira yo ko represent nat ukoroku Ken Migiro narange iyo nchugo chanye ugo cha sobwango lira lya beire bobe chideka nibere kokoro ndangereri oyo ko represent kupeta. The Kenyan National Congress through my brother Nyamweya, the governor to be. Solidarity. Kila mtu aseme power. Solidarity. Solidarity. My brother executive, the Kenyan National Union of Teachers, serikali ya walimu. Mimi kama chairman, walimu wako hapa. My brother torwe kaine ingingeren tusieke lisieli pi ogo kana ninche gabana nguchikoba. Lakini lende senge ncho gabana Nyamweya, the second governor to be in this county, a county ya ito ya Gusii. Omo sikemigiro omo likibwa balimu Korwali Etago sub county South Gucha sub county omo likikeni migiro orusia kosi yo gosenorabe ogibwe statement on behalf of the teachers. Omo chairman Ogucha South branch Obi Steven Muchama Irene, omo executive secretary omo Kennedy Migiro Margaret Arias Margaret. Thank you. Naende omo chairman Onyansa Obiri Steven Mojama Irene. Biyamono soko ndekera. Biyamono brother chairman Chiribaga. Abantu bamentu boro gongorwa gusimu akira singa nchie function yo Mheshimiwa Manson Nyamweya. Igo nanchi natendige ya represent abalimu. Abalimu ba Kisii County. Mheshimiwa Manson Nyamweya Kisii County bwate a broad approach. Ekegera nchen ko represent abalimu ba Gucha South, lakini Kisii County ketete chikure chia Kisii County ngima ntobwate mo chairman okurubo nchali ntobwate mo secretary okurubo nyaribali. I would wish that ekeronya sagwanja toga nasimo gutandwa banta abonse kya chikuto etiri chubobui. Ento gya kabire ntebe na achirega esenjo ko represent abalimu. Kurubugira ngo nacho nabantu ba KNUT asing chinsa tinte go sal chinsa ko baleta agaiga. Allow me say something on their behalf. Inchenima ya Manson Nyamweya from Matukamange because it comes from my place, South Mogrango. Mheshimiwa Manson, what you want to believe is that Tekerora Igobora Yobwe County Kora.
no bwate the capacity no bwate the capability kenu chite skuru komenta nayo kwa retro mongwana okuru daktari ndemo o chite skuru bia bwe sabu sirio bongo ogochago konya gupanga mipango ya kesi county kiro monta feel at home na enda nyora maganda ya kesi county. Mheshimiwa Manson, abantu bamintu bagusi ngotegera bare chi media cheto bia ekero riri siasa ya Kenya ngonkora abantu bagokora popularity yabo gweta chi media naro gosba kurumu somo gondo kuchakarero ogade se media abantu bago popularize through the media kero mogusio ra sara komanye egento gya kabere. Mheshimiwa Manson, abalimu na bubare the philosophical kings in our villages tigabatumeke koralie nchire yao tomanyanga ki development that we can think about that is going to be formidable that can change this county is through education. Tafadhali ukichukua uongozi consider walimu, consider wanafunzi, consider na jamii ya walimu wote. Kwa machache naomba kuketi kwa sababu chinsa chaelire maso sema mbia wanasense kujukundangeria. Thank you. Balende next time chiwa no mwalimu chideka ibere nirenga nibere talibo abo kwanire buya. Okay, ndobwate representative ya Kupet naro. Okay, next Council of Elders ndobwato mogaka onguti naro mogaka oli naro. Was there anybody from the Council of Elders? Ndobwato ndibenso legaiga. Okay, bono onkoboliga asense moya administration ndobwate ya chief gaiga wasokonyo ye gose mo chief okuru location yondons. Okay, mbayo moje mbayo. Okay, next Council leaders in Kaibale ntoroche mburo mogaka ntoroche e program ngo bwati gaki tigacha salute Council of Elders kakede KMO endosie governor biamono mwariani bwa moyega oyo minto nasun Oyongo Nyamweya Nyamweya oyo kwa nan councilor James Ongeta wonde chairman ya Machoge Atlas Council abantu ba good uche nkuru Oyongo sora abantu ba Kisi Central kamura mwanje na intumoto eri bageri abantu baguche nkoro na intutora abere keruge kyo ikarantu abanjire myaka 10 ekaera na ongwa arenge professor ngeri no arenge mbato tinenere myaka 10 kuna abantu bagusi kone taniere abantu bagucha asemani sonyo yongare anchana intumoto egesangieke gocha gucha na intutora tinenera obugambio mugako kwanire bya asayo nale ko basabanga ki atwabeire na inwe myaka yonsiga na intutu anjere abantu bagucha motoye uburayobo no burayobo abantu banchire mbuyamono asaya make mbuyamono jikasira James Ongeta nkorokwa maniso nimo manyete ntu amaete kerokyo bagane secretary yakanwe myaka eri yaeta nimo manyete sawa akimbure atule tandako boli ndobada sitting MCA zigaiga onarororo sitting MCA akincho represent sitting MCAs under any sitting member of parliament. Okay, na yentegeta takora to buchiese na so era igoro bono nje nkoro kwa nche iga nkoro kwa tanga na Manson Oyongo kurbo kusero what around area tu atemeta bintu bitari raisi
na ebintu byonsi twakorire kirenga gitwabere tukumshauria nonye tuikaransite serikali ya Kisii County bono gagucha practicals ekiara konyora gare theory bona agucha practicals ari ase county enet gwakibu ate buya kabise bintu bigenderere na abu Manson abu atanga abu akibungu abu ganka nyira bwese ngenje network etare yane network ne yo mugaba none tata yo mugama na tata ne tubwe kaine ni Lucia kobiga network yebwate this straight away he baba takwale tibuya bakerange nkobi nara yinje guru kwatanga na tanga tanu kubugusero na Manson Oyongo biamon Mogambio Minto, Our Excellency, the second Governor, Kisii County, 2022. Manson Oyongo Nyamweya power. Power. Manson Oyongo Nyamweya power. Power. Kensi power. Power. Notora. Abanyina amora. Abagakarende. Abasae. Boda. Mbuya mono sana, mbuya mono kegima ncho Oyongo kwana, nigo nkoro kwa Naomi, Bosire, Ronald. Rero nigo na chande kele amo gasoigoronga na soire nyomba, inyore kebungwa, ngigorere nyomberia, ngakimoga teba. Inche tindo chimugaba nonde bosongo ya ito second coming governor. Abantu baminto Moisa korigerere mobeke tiratirigo tirimbo kamochoka abagaba na bareketi tindara mogaba na Manson Oyongo Nyamweya obwata temoa inyuma keroche is a corruption man free gosabano nandege ntokiango kinekemo ama enanya sa ebiroge biga bya county government bitatu ama enekero kie governor omonto mogo choro koro kumo governor nera everything mbuyamono your excellency asoga tabanga kenzi tebwati mo senator a senator from other parties mo waka chinko bya sekiyoka asenge nto nariago chikobakere kid abe inspected buya. I wish you all the best your excellency amana natiga sesen makungu ali amolem otatese kurubonchari no otore asante sana akeromo no chinkobi takwane tibuya gaki abasekyo ba minto na mama baito na magokoro banchire kubwate si governor oito Manson Oyongo bono iga ntagete yali bageliga umente ntobwate captain yaito okoro ku Manson Oyongo assistant captain twamororire minyoka uchi okay ntaragenderera ntobwata abali be university chi lecturers we recognize your presence asante sana aso wanja kubwate si umugava neto Kisii County Manson Oyongo esinati ya rengo tebaiga captain ituno ere na assistant captain bono gontagete umuntu gocha next secretary general ye kiama gyaito ya Knc igontagetacha atoro ki lineup yaba bunge na MCAs bali bago chikubolia. Karibu sana section. Biamono lakini tako mbutega asimo basoigoro a deputy captain yori. Bono ase kiama kuna nabatebi tobwata candidates. Hello? Aya, biamono. Bari MCAs bagane tigote na kurwe kiama gya Kenya National Congress tenenanga asemore. Erinda abantu barakurugusi abantu base no bonsi babamanye sukai babamanye murigo chokwana mwenzi enjoyiga and you know we are live on TV tikana abantu base no babana manyenkanga no more Kenya National Congress aiga
aiga una barega igo kero yomo ago kwana tafadhali erieta na sakoru umaite tiketi muranyora koko buna machiko na bo magisi yako irananza tigato chakere si ladies first karibu oyono mo incho inche tena abantu ba mintombi ya mole Oyongo power njenkoro kucheria bosbol sangae koligie kerokyo bo MCA kurmoticho ward South Mugirango constituency bia mono chubaba bwango abanene n'abakembi ya mole wamama oye vijana oye Oyongo kwana nkoro kunansi nyancho kongeli ekeronko ligine kianya kwa ward Kitutu Chache South bia mono Pinto bwaire bia nainde akimol no mogoko bia mole nainde Oyongo tosha asa marieta ankoro ku Caroline Bwali Cliff ekero kyo MC byo mu MCA korboikanga ward South Mugirango bia mono moseniwe omwanta ibe kwanire igo wamama oye vijana hoye anche seria tankoro kubospora mekuo korbo morenda ward bia mono daba kwandi bwirire bia samaria tankoro kurecho yagechanga korbo basi masige East Ward aspiring MCA thank you bia mono Joano bwango All protocols observed. Onkoro kwa Ignatius Omoke Oxy, Kitutu Central Ward, Kitutu Chache South. His Excellency, the Governor incoming, Njembosire Nkoroko, Justin Bosire, Rugaria Bukimonge Ward, Machoge Borabu. Abasaye 20P, Ngosabotoro Mweshi Manson. Thank you very much. abagusimura wensimbu ya mole goro ku engineer Joseph Oroko Yari MCA aspiring MCA Gatenga Ward South Mugirango constituency buyamura abantu bamitasi inchen Charles Orenge kurukita Borabu Ward no toko basio mwaka Oyongo abagirango tobe number 1 como support toma konyore ekwende kerugekega mugabano ito na bari mwezi mwe kirambo ya mole Oyongo kwana ngurugabano nyakundi leta ninde bando kali jabera kurumanya reward Kitutu Chache North ninde no bomana ngo mugabano ito Manson Oyongo ngo swaro bistara tisa eliaji ko sirio bokurumi bwa to chande kisi county ya ito Muyamana aseri baga nito diga dire more oyo mauti onduso kurubogetenga wote no akoyana kuru biamole mwenzi oyagalo ko Richard Obibi korwa Kigogi Ward Kitutu Chache North aspiring MCA biamole mwenzi Oyongo power Oyong captain yakorokwa Ochitendere Ward Elinden Thomas Siboga captain Oyongo power biamono sesenigwa biamono aseribaga amarieta nenkoro kustanli oirere ayunga egesuka kiamachoge wani Oyongo igoro nero musacho moremu uranyare gutungura ebintu bire Kisi county nyasa tigabaseni abantu baminto mbuyamole naende samaria tankoro kupisma kyokemwa aspiring MCA kurumachoge pass
Anjengo batenga tikatubwat si moske Oyongo. Oyongo power. Oyongo power. Asante sana sawa sasa. Abantu baita byamole mwensi. Jengo kwana ngolo ku Winston wina sasa magencha ward. Yendo yoka kemo. E county yeto nye Oyongo. Antoka nye Oyongo kizi county ya weni. Oyongo igoro. Biamono. Oyongo power. Oyonsu cha disi mastri son zombie. Korubo marba what? Oyongo power. Ege koba kebe. Biyamule mwenzi. Inche Moses Makoli Umbali, aspiring MCA Bogetenga Ward. I'm aspiring to be governor's MCA. You got Biyamule. Abantu ba minto bwensi nabakondi Biyamule. Oyigane rikyoeri asa marieta ariandenga ontimbunta koruba basi boitangare ward. No tore mage kayo Oyongo omheshimiwa liwe ligwalo. Asante. Abantu ba minto. God is good all the time. Nyasaye no miya chinga kichonzi oyo igano ya Cosmas kurunyakoe eshwapeti mbiamono. Mbiamore oyakoro kwa mheshimiwa Ruben Moreka yo kabere mu MCA South Mugirango Bogetenga na endo kubori chikura cha Bogetenga musese dige biamono oli no mogako mokongu okorete miremo yaye straight mokonye gaki abo mugabaro ito Okisi County. Thank you. Aingeke kwaliro sende tege tora bande to kolerinchara koba kwani Biyamole nande Maria Tanjofe amenya kenani Korunyaura chikura cha MCA cha Kisi Central Ward na asoire nyomba Mogambi Oyongo ngo mutangira tore chiri cha Kisi Central Ward aso secretary ya iso taribo kamera anje tigatomo sabera maya na into andrego sabera na Biyamano sana. Arambe! Arambe! Governor, our deputy, tunafuraha sana. Amarieta Nkoro Kujared, Ishmael, Kitutu Central Ward, tuancha, ekerogo giachire, ekerogo gekwanda gucha, ekerogo gucha gegocha gosabano. Nanda bagetutu ntobwatinda amuamu. Buna tuwa gwobo deputy, again to next door kora no go deliver oyo mintondemo ntore ready buna abantu bakitutu Central Ward kobega 50 plus bantu mbali ko Rwanda bache gotogosaga. Thank you Buyamono. Biyamano abantu ba minto mwamo gusi na bakwaniri bwairire buya inchongolo kuchoni nyatangio mbati igonko lwe wadi egolunga majoge pasi egotoka majoge chache constituency gotobege kaine noyo minto mugako Oyongo bono gaki ninji gwake kurane nande ngotike gototageta basani baito balitwa akerete chikura so bonge bakisi centero na into batwakero bonga ase gucha bunoyo mintateba tigatobwaterane oyo minto Oyongo aikaranse kero kyobo gabana Kisi County. Buyamono. The incoming Governor Kisi County, running mate yae. Na aba Kisi County bonsi na abakwani Biyamole na ende. Oyo no Oyongo Nyamweya ocha ko witness oko unfail kwera yo governor ya ito Nyamweya. Asa Marieta Nkoro kuchose borina ogega. Asa ring MCA korwe Sise Ward eyuere borabo constituency na incheka ronko ligera liga Oyongo na bondo chabalirete iga chinkurunchiro
running mate ya enero ne kijana gekeiga aba bosonga abakisi county mutare mumubwate sie timu yeyete ne Kisi county yaito na kimogote banaende yasaba sesenie weke kura ya ina Oyongo biamono wane ayani jirani na wongo kwa 1 minute bwairire iga abantu baminto aserie tangoro kuricha Armstrong atandi gongo bori korukitutu central njene jirani iga ya Sam akiege ntongo baboli na mbeyemo teamwork is very important muna tokoruwa egenteke nene na tobuwa bwa MCA tobugende totware gavana tosakobuwa bwa MCA tobuwa bwa bunge totware gavana na baba tangaga kirito ngendira irira abantuka second obugambi ngentuki onye Oyongo our governor otebanga tataketi senator kurukitutu yani koru Kisi county koru kiama kende gyose oteba tumubekere watchman koru sechi party echinde nari aramurinde nainde nkimutagete omuntu yanenga ngarusi yango tara basota ngaki rorasa magosare asante thank you abaminto n'abakwani mbiyamore njesa marieta ngoro ku Rashid Omari Lucas koru nyaribari masaba Gesusu ward igombwate uchumbe yemo koru abantu banyaribari masaba unamumayete nyaribari masaba nere sogeti abantu abange pi bakoriye kerokyo bogabana omuro Charles matoke chweya igabwaje togongoranga setuchialia umugako koru professor Samuongeri ne nyimbo yaye igabwaje togongoranga setuchialia omugako ndogoro ku machogu esekeri macho igabwaje tokoboka setuchialia twachire ko batenga bami tutakobutora no mwana oyo bangire koigwa abanyari bari bonse bibamwire ngayaya mwana otari ko buturanwa omwana otokobwata tomoshimi Oyongo amore. The area incoming MCA in Chokwan. Aya leo kuna waka moto. Wenzangu mpo? Our coming governor, our coming women rep, wachumbe wote, our coming MCAs. Biamole nande Nyamali mange ana iwodi ane mole rero ana mwacha kila manganaya ngoba tebiga ba minto moba moloche mna manganale e governor yeto is a good manager mwiweta manaye tabu atikende gyonsi kebe mna bali bande babuate mwajeliange MP Matalia mwacha yakole tonspi mwaroche ngoba sababa minto 2017 na temete sana chikabana chiabete around na 20 pitole tutamshika mkono pamoja tarehe 9 mwezi wa 8 nani atakuwa gavana wetu nani nyasaba sisi asemochia mutachenga ngora iga musabira namaya mo nyakoramana tokore siasa yomolembe asengi japta tarehe 9 na 20 na aba mosi ni ukweli. Thank you very much. Biamono bono yava jumbe MPs tenenanga asemore naende party leader ngo cheko receive defectors ninu sikago cha motwe abajumbe bari baute na korwe kiama ya Kenya National avuguta abajumbe nitembu ya Mungu avuguta abasajja nitembu ya Mungu avuguta abasajja nitembu ya Mungu abominto nyange nyano tembu yo injira mwagoki ende yane tatu nitagetu kima
amate yukunyo somo kukumongo rege ntongo litazaba chupa teteke iliata bangina baba umanomi ngeke ntukieta ngeke tunyasaye somo buka na 2000 ngeke iliata ngeke eito na 1000 nyasaye ene chiri sana. Thank you so much. Dani rabda beamon biamono todio mogo anchake incho abageni baito mwensi mwaika nchakere our incoming governor, the deputy governor, the women rep, n'abasani bonse bakensi tigamba kwana sirita ya Yesu Kristo mbuyamure naende erieta onkoro kwevans ebonyancha kuru machoge borabo igonte nine kero kyo bunge wa machoge borabo onyanja choer igare my brother, I believe na manyete again tonda abasabe una tuacha naende tigato tuarobo maene ngano Oyongo tokorigeri chikura naende Nyasaye na atoseseni tuenzi togokeira Oyongo power, Oyongo power, KNC power. Nyasaye abaseseni omweshimiwa Machoge chache and our defector Kurwodiem ngachigosomie kibanda ngaroro Oyongo no are mukwani baba Oyongo bono mbuyore abantu baminto mbuyamore ngote barambe mote bo Oyongo arambe. Asante sana maleta ngoro ku job nyangenya oyibumanga omumurege sora kurbu Machoge chache omweshimiwa Oyongo the first member of parliament yokonyora akoro ku job nyangenya umanga egento gya kabere omweshimiwa Oyongo kwa igure nganate abanga kachigosomeke banda bakarana Oyongo ororo omweshimiwa Oyongo chinyombo tobwate gusini sanemo ekeroko irekero yakaranga kwa bare ochinyole chonzi pi omweshimiwa Oyongo abantu abako bari chikura na barigereri bako kwa chikuro nyora bamura baito wa boda ebarigereri tukorugari omweshimiwa Oyongo abangina barabako na koririata ebante ebingo tebyo banyore abangina mura harambe omweshimiwa Oyongo aba MCA mbali karastega abari taje tebata koinyorwa okoirekero go banyore harambe abagakambara abari chikuromba na kokonywa omweshimiwa Oyongo serikali yage bainyore harambe abantu mbara abare birema batarunya batana kurigererigwa omweshimiwa Oyongo bakoni buyamono omweshimiwa Oyongo asoko tomo deputy governor obwate global connection nje chobu nyanga nyombanga kwenye menyeta America. I have global connection. I'm happy to work with your government intugusi ya itongu wakere harambe etaya yokire konyokitore kuruga gusienyi manyasaya basaseni mangana maya Dr. Gekonde koru nyaribari masaba all protocols observed abantu baminto mbiyamore naende mwane kugwerete Dr. Gekonde ngai mwari gwete ya oyo bono integetimba very good. Somebody has talked about oyo nere konyo bwate kyama kirike basinyete kagusi na kinie senge jonari geretie ngamwa bona setore the winning house all secrets all information about somewhere bona dojikobwa mwesa ko rabanyari bari basokire bonsi pi nande kurwe nyombe yemo omongi noyomo egirandi mate yemo omwe MCA omobunge omugabane bakurwanira
na nimambie na buranyoro barengereti ayande lakini bose bakorukana sokoro ngoyo romo go tutariko romo go tubobo go tubonde morocha manganayo lakini iga bono ntobwate gichane geke okorokwa honale boyongo ogocha gotorende county na numete no mwene nunde no kindomoke oyo bono okorigio bugaba na korinyari bani masabenje na mowege to bunge enguru enyumba ya batondo I worked very hard paka make sure oirirobo bunge lakini osabire tamweyemo ototigira abanyari barto chandegete chisukuru echi chandegete chiparanchiyo chindo chenchiyo ebichane bichandegete ogocha goche county nacha konyara onyeke gesini nikyamo sinjire iga abanyari bari ntwe bangete nturamo no mweshimigo Oyongo na barachi captain chi Oyongo njirega iga abande bandorire ochumbe ngo ikerenga intagete next week muneko nyarekana tochake gotara okogoro asokogoro nyari bari no togwansira kobeka ekonu ya obo campaign bo mweshimigwa Oyongo. Running mate Dr. Ndemo, I've worked with him na amanyete bitware ko nyagokora gocha goche stwarenge, so this is the party of professionals. Running mate ne doctor, njomanyene ne doctor, aya women lab ne doctor, nkiama kimoroche gusiga kibwata bandabu korero boene ngero akimorochi ndorobia igonto kubwatira ntubwatio mwesimigo Oyongo tigantigerabwo nabariganiri nanjira nirembia mono mweshimigwa omuyego no I'm very happy, I'm impressed with it. Thank you, welcome. Yet another doctor okorokunga Dr. Willis Omoyo koru South Mugirango. All protocols observed. Oyongo power, Ndemo power, Oyongo power, Ndemo power. Oyotene na Dr. Willis Omoyo oyomo asaba nyagitari tyranny of doctors KNC ewate tyranny of doctors oyomo asaba nyagitari ba KNC otene na sege oso kerogo kyo bwejumbe wa South Mugirango nande ndaite ko baene keringe kebungu kerio sora bwate bono ninchenge bwata ego bono kebungu no okera bono egento ndaite ko tebi gabana ane na bagusiba minto omugutsia tebete iga semina ngurumba muraba mwabo ore kubwato ngabi no tugo aniga are gusikwa rontuturwa sagara ne yo mugomba bono igwa nabo kubwate gento ne kisemi gose ne chinguru kero kolgerio Oyongo kisemi na bwate chinguru njiro okorora Ndemo kisemi njiro chinguru njiro okora Juli kisemi njiro chinguru njiro akigente kenkirato sinye gaki egende kema ko batebe kyo moherio ngende nkaransa uragende chiro tara chambiri litokori echiro onyore buna rero onyora bangina nkoni barobori bangina baito nkoni barobori ekero bakoni obori oyo mago jote bangangerero mutoriro oyomo ogererwa oyo ndote bengero oyo kabe ogererwa ondo oyomo onde obire buna bakonya kogera obori ngoite kabore ensari ensemo muri korora ekero bori bogoitereka chinyoni nchigo chakianya gotocha chinyoni chigo chakianya gotocha no seri chinyoni chiri chigosuka maega keigo ande jira na gocha bono igwa obori mboro gusia obonge bokonya gotochwa bono kimuraro robori chinyoni chiri ine ekero chia kode gotoche chiro yare no chikorara gari njiri ko genda seke sara kyabo gekare bono obori mbori gusi obori bwa chiro obonge bokonya gotochu gusima bokonya gotochu bono tocho obori abana baminto tocho obori kimuraro robori lakini abasoroire tocho obori lakini ekero ya ikire gesera kyaino genda ase gesera kya Manson Oyongo Nyamweya twaigwananire genda ase gesera kyango Manson Oyongo Nyamweya na abasabira maya Nyasaye naro egendeke onye dinare ngobogere umogere kange na aki tibim gende dini waseka iba twire gendeke buyamana sogo ntegera no toram buyamana one of the area incoming MP tiganera bakwani Harambe Oyongo talibo Harambe Mbuyamono
Elieta na ogega nkoro kwa David na tata no yugi akoro kwa na abanjali bamwire kondo Naomi abanjali murambu ya mure mbuya mure mwali gotenena igamba role mwensi pi bali mwaru bonjali tenena igamba role mbuya mure mbuya mono sana. Your Excellency, today is our happiest day. Twarorire function tutanya korora bande bakubanga bo. Eyiye kworo kinta yale tole talibo. Eyiye kworo kinta yale tole. We are happy to see our deputy governor and our woman representative. Nanja matogo jaba anjali bakorore. Togo introduce boronge. Mambi mubeke chikura chio kwa yere tabia tu pinzani na watu pinzani bonjali. Oyo na watu pinzani bonjali. Echia bonjaji ochitoko koraki. Etoko beka chionsi. Ntoi wana ine. Nabagiranga muroje mbali kumubekera. Ngaitogo sinyeruna umi parliament yako genda. Talibo. Genda gakyo ikaranse babanko eguriri bagali yao. Harambe! Harambe! Your Excellency, utageto kuhakikishia bonjali tuko tayari. Tuko imara. Nechikuraga ngutanga na tole. Upisani teyo tubwatema. Abanjali muma etia bagirango na baminto bakabeire. Ntu alenge constituency yemo. Igo Your Excellency tali mumuro mintale. Na ende tosinyuko motambokia. Ntua banjali bagusiba minto tigato bakikishe igotole KNC naende otole imara pati chinde chiara tobori tuatebire yaya esa gurie chibwate mechande menge matwado apale ni mingi tuanchire kobwatisia oyo minto Oyongo chikura watotebire ga Your Excellency gente kiya sana. The governor will come out of KNC. But with the due course ntotaka komanya oyo urato tebie turakore nere meremo nere tumubwate sina intwe nere ogo tubwate si mbuya mona abantu bamintaso gontegerera Samarieta oyo no mheshimiwa Ogega Naomi bono amang'ana yekiama aerire bwana MC chinga kiechi etogo chigochira toe omonyenegore irinde arenta abageni baye naende omwire ngora lakini nimbwate George Morara kurunutu mugirango na Kena Achok amone chairman yaito mbanga akera konya baikire keroka igongo chabari timbanga ineti mbuya mono tigatoe gavana chinga kichari mbuya mono akira sek jena ngo chinkobi takwane tibia takira tio program yabia pone singa kiye iga omonyenegore totete twariganio mo gavana acha tukwanire gavana kiriamacha balibe karasta host na iguru paka moino tinabaka moina ria kona moino na agabo chakira ria samaskanie gavana no bancha etenti ria abagina bali tena iguru omonyenegore ngo chale okwana abaka bali tena iguru ali tena iguru ali wa mama na Oyongo tenena mesma mayagari tena abaka bali mbaroche tena iguru bono igontagete mumbinya ngayo mumbinya tena moina ali konde tena moina ali mumbinya tena mukibuka na wayo karaga nya DJ bwatuke genta bwatuke ena moina DJ bono the officially DJ mumbinya inche msiani entertainer ntepe invite governor mumbinya ndamoi igoto koraiga bone kero governor ni veiri omonte program yega ya governor ne
ne principal assistant bone mokora akeri buya ekero ngochere igo tokora areta omo women rep omo subati daktari nyanchama idaikeye mo dicha itomorete nobokano mokungu isaina bakungu 144 umerete njoko baya na une pawaso Tamo pinto tamo pinto va tamo pinto nyakamo pinto va nyakamo pinto como bori aba tangina ai mwacha aterabu baba aterabu baba nyakamo pinto nyakamo baba abo pinto wima kirebu 2022 kama motika mwanati kwa motika mwali waka kama pinto kama no muyore kama no muyore kama baderabu arakora tenda bana uneti yasaure kwa yatabangina. Thank you so much. Asante abantu baminto. Asante sana. Esoko ngadi bageri. Asante sogo nchengera. Asante somo umoyegoyo. Asante sana. Your Excellency, the incoming Governor, Manson Oyongo, our Deputy Governor, Dr. Ndemo, abaga kabarega, abangina barega, aspiring members of parliament, aspiring MCS, abana, abagani bonsi mwaikirega ati amba kwani na bwairebuya. Edetari anenkoro kujuli nyanchama nyamao. Asante omunyagitarinde wabangina na bana bake oyo bere na inu chinga kechi chonsi ipi okobakonya amangana lyakoro kuna fistula obokongu bori wachandira bangina miaka nenda miaka rudi bantu batanya koigora maiso batebena abangina abachandikire mono abangina abanyene bamente bakwebisa lakini chinga kichiabono bere bakonyora bokonyi nande mbaga saine konyora bokonyi gochibosio titori gokana titori gotebana ya twatige irabu tugasaine gokonya bangina aba ne program iyi yakonyira bangina gwetani eribweyemo ese county yeito ya Gusii. Program iyi ekoro kuna fistula na stillbirth emineti na bokongu boria bangina macha gosoka rioka gose choya soka gose bionsi bia soka bari bamenyete baby sete bataigwe soki igobono yabere ekoreta omogoko gochisi family chinde ekara bangina babere bakurwari gunande bakobwena program yende eyembwate se county ya Kisii igekoro kuna free cleft lip surgeries yani abana bari babwato borema bwomono bakoro sigu esenyagitari erie koro kuna nyanchwa abana bambaye boire no borema boru emeni yabetari buya nande program eyu ebakoro sigu bosa esenyagitari yetu ya Kisii Teaching and Referral Hospital program yende nero ndetete nande gasaine program yo korigereria mangana koro kuna emergency nursing services yani abangina abarwaire ekeromo baroche bagocha kurwari kabagocha banyara konyora mangana emergency bwango egere twanyara go egerera amagima y'abantu bonspi bare no burwaire gutaba bakire kurwari ekeronte ne bosi bwainoga igonko bori ekerokyo bo women rep igongwa keranya sangambia na banchari bonsi piese babeta batebire na ningi saine goisaranse kereke kyobo women rep egeren konye abangina baito nande kerongo konya abangina baito igongo konya abagaka igongo konya abana nande ngo konya chi familia chionsi esenchere yemo gose esenchere yende
Wetera mangana muna yuni maitengento yuko kuna afya, health is wealth. Yani kero bwate afya igoro monto monda. Abantu baminto twabere to nyorana abantu mbaro bago siria magimabo. Amangana aria koro kuna preventable death. Ayuago ba akorekana. Igobona abantu baminto tiatobe eso bwamo, eso korigeria manganaya, egerto nyare gotanga amakwiri eriera nyare gotangeka. Ekende ndatebe na gochibosio wetere biasara wetera emangana yechi program yechi grant wetera ko boost vijana beito amandu bechi pigipigi esa mangana ya capital chaf timbua tia mangenda kwanerire biasara kire tiangare ganyo mo deputy governor Dr. Ndemo egere akwanengane yemo nerare ganie governor. Asante soko baba toereru, asante sana. Karibu Ndizi. Karatia. Buya mole. Wono maite nate kiroba. Talibo. Mogogete. Mora ngoronga mogogete. Tigamba tebie. Ai kroto korangiri mugabana wikato kolega siengia. Talibo. Bono moja kuikaranza kia kora manyenga mwanchire. Nga kinje ngo korande menga mwanchire kolega asyo mugabana. Kene na igoro to kolega squas. Ngayo mumuro ya chyo kubuye gita. Buye gita ekro korangiri mugabana. Oni wete. Tomieri sawa, sindio? Umaite jenega sinde. DJ twende kasi, DJ twende kasi. Kaya moiga manya kurangiri mugabana. Lete gentekia. Yes. Ege ndonkia ringande korekana. Yes. Aji Oyongo minto Oyongo tata Nyekeria tabangina Aji Emo minto Abangina baito Gakimoiririate Oyongo no muyore Oyongo ngaigwacha Inchunda rora tata Marora mauraje Maguri bisuguti Marora marekaye Mareke bisuguti Yongo minto Yongo tata Ayenaje tata Gakimoiririate Ekegenirero Demo minto Demo tata Goko igwambuya Onyenya kangoko Ndasi bomosori Enusi Maomentire 1000 Obe Yongo minto Yongo tata Yongo no muyore Orora maguraye Magore bisuguti Obongo bwa Oyongo Obongo bwaye Injera primete Nikisemi Aki nikisemi Gakimoiririate Yongo minto Yongo tata Ayenaje tata Yongo. Thank you so much my DJ. Every Tigankwane teke mekoro moneno naraiga. Embure ye imereta baraka sindio. Injeno monto bwoko wegabana. Naende abantu batebete ngabone yeseri eokere gucha. Talibo. Tuanchire koiranie yeseri gucha. Na inje na anchire nchembo monto ye karani enene kurika mangana. Talibo. Na anchire gas. Your Excellency. Abantaba na abarigereirie na abapimire na arore ngabanchire mwakono ngotobwa tole. Talibo. Barenga mwanchire ngangotobwa tole mwakoyo. Omoerio, Your Excellency, tigamba tebinga koru wiki gocha tuachake gotachanse gocha tore kare koni iri tutana gotacha gocha tore na magoro toriye kura na hende tuire mugamba na Kisi County amange tigegaba ne kwane mbia mono sana Your Excellency. Thank you my Deputy Governor for abantu muri abantu bamintu tyanti kensome speech ye gasege songo
Nandema goteba ase Kiswahili ose Ekegusi. Distinguished voters, ladies and gentlemen, it's about 4 months from today, Kenyans will choose their leaders. As Kis count, we shall have the opportunity to elect our next governor as well as other county leaders. I'm offering myself to serve as your next governor to bring forward-looking change. I call it forward-looking change because Governor James Ongwae has laid a foundation from where we repeat the task of changing this county to the next level of prosperity. My fellow voters, I've learned many things in the past few years into devolution, despite the many challenges facing us as the Kisi nation, and despite the fact that our journey has been hard, long, sometimes tiresome, we have picked ourselves up. We have fought our way back, and today we hope that the best is yet to come. Thank you to everyone who has registered as a voter. I believe all of you who are here are voters. You have registered as voters. And there are those who are going to vote for the first time. They have never voted before. There are those who I believe are going to vote to bring change and development. I trust you will use your vote to bring change and development for Omogsi, for Kis County. As we wait the home stretch of the campaign, I'm counting on you who have come here today. You'll campaign for me. You'll be my agent wherever you will be. I want you, when you live here, you talk to your parents. You talk to your children. You talk to your neighbors. You talk to your friends. That it's time to change Kisi County leadership. And the change which can come to bring prosperity will be through Manson Oyongo, not another person. I promise you, I will bring change in Kisi County. In this election, I should be very careful as we go to vote. This is the only way we can improve our livelihood. I've had reports that many of our people believe that if elected, I will bring change. I'm confirming to you today that you are right. I will not let you down if you give me that chance to be your governor. My manifesto has been crafted to improve service delivery in all sectors of the county in the first 100 days of my tenure in office. I promise to, 1, to bring universal health care insurance scheme, that every person who is here will have an insurance scheme to get free medical treatment. I promise you, the people of Kis County, for the youth, I'll form cooperatives so that you will be able to get credit with no interest. Credit with no interest. There will be revolving funds for the youth, for the women. They will not pay interest. The only thing that you will do, you will get guarantors from your fellow members so that you are able to pay another person who is given that money. I will improve infrastructure at the roads. I will give priorities to the agriculture sector. I will make sure that fertilizer is affordable at a subsidized price. Farmers, coffee farmers who are here, it's okay, just give the water out, please. I will also do one thing. As we move on, I will provide water. Water is a key factor for farming, for drinking,
for providing livestock so that our animals can get water to drink near home. And before I conclude, those who have come here, please be my agents. Be my agents where you come from. Be my agent. Assist me to bring change in Kis County. That's the promise I want to give you. You will enjoy the next level, the next count of Kis County. One thing that I want to say is that today is a special day for me. There are those who have joined me as KNC from big parties. They are defecting to join Kenya National Congress. I urge you, this is the part of hope for Mogsi. We need our own party. I urge you to join KNC. But more important, I'm your hope. Beacon of hope. Oyongo, beacon of hope for Omogsi. Be with me. Let us work together from now henceforth. There are those who have joined us from other parties. Naonye mbura ya tule. Abantu baminto. Tigaba achiche, bali bata itoko join KNC, mbali bali rekuru UDA, mbali bali rekuru ODM, moche gaiga. Mbura titoli monyo, naba mogoja, ninjigoja. Yes. Karibu. Yeah. Yes. Oyo ga job nyanganya. Iga konyar ODM. Orura ODM ojoini KNC na tumekubalia yaingie kwa KNC na anasumama kura kutoka Bomachoge. Obo chumbe mbiamano sana. Asante. Welcome. Thank you. Ntobwate Dr. Julius Gekonde. Koru nyali bali masaba galenge chief coordinator ya UDA Usiengima. Onganyire koru ororo ochire KNC. Na ndengo wale chikura koru nyali bali masaba mbiamano sana. Thank you. Mbiamano sana. Asante. Thank you. Naomi Bosire arenge PDP. Ora nandu wiki kya mege osegia rweto kusigia chira sigia chire. Ora tigachenka. Ochoy ni KNC. Igare nominated MCA. Mbiamano sana. Karibu. Asante. Thank you. Na bandi mbaraiga sengenje mbara ya chichire. Tigatokolere gabo. Mogende buya Oyongo nabaratera mache mechi karamwa makere chikura. Nimba chibesa chiabana bajigosomera. Nyasabe nainu abasenia semoko genda moinyore ngoyongo naro Oyongo bweka nero akonya gusi. Na ndi mware deputy governor nareta momuromo somu osomete ubwate connections na World Bank. Chironi ntolete kurungumbu tojokolere gasi usiye ito. Nyasaba seni pia mano sana. Asante. Thank you. Be praised. Chak mumbi nyanchwa. Baito. Babo minto. Nyina na bagaka. Bongo minto bongo tata waratira mate. Oboke waratira mate. Abanyina baito. Baba. Obe. Nyanja minto. Nyanja baba. Inchura roraye. Bongo minto bongo tata bongo minto naya tata bongo sukimo uza misa mix chapo minto chapo tene nangu Oyongo minto baba chapo mi aibo chapo nyange manga tata
nyagitinge ongo kwana abo minto Rituko bunarero keni kyali moigo aba baito Yongo minto Yongo muyalaba ati ni jizemi abo minto cheka misa mit agiko mutamutoraiga aba abo minto akiba nango kwana David yo minto baba ogego minto David ngai wacha David tenenango Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Ndizi TV Ubwansu